Dara barô Teungku, khauri cit teuh. Sie leumo meudua boh, preh dara barô. Padahai dara barô nyan cit bangai utok yo-yo. Tinggi-tinggi 54 na. Ham ka doa peugah. Hai doa manoe junub, Allahumma laka sumtu. Leumo dua boh ni. Nah, nyan kamoe nyang hana dara barô. I dara barô pih lagèe nyan, karena na linto barô Teungku, bersyukur cit. Ka geubri linto barô, barokon ka hék tapreh. Harab maté pajak-pajak, maté BL-BL. Trok linto rumoh, khauri cit tanyoe preh linto barô, geusie leumo-leumo lé bapak. Padahai linto nyan pih teumon nyan cit agen tabu-tabu droe. Simalam tateumeung éh ngon jih, dua malam tateumeung éh, lé nyang dudoe ka linto-linto ka icok lé Kapolsek. Alèh nyan keumbak Kapolsek nyan mantong iné keubah keu u Jakarta, u Nusa Kambangan iba. 50 kilo tabu-tabu. Engkong keu imum icok malam nyan. That meuramah. Roh iplueng meulasah, Teungku Imum pih meulasah deungon geumeureutek. Cok Teungku Imum. Iba keudeh li proses ka hai proses geuseu Teungku Imum, "Saya imam, Pak." Agak paku. Teumeunak Teungku Imum, ih, meukuba-kuba ya bah, cit gara-gara linto asèe nyan. Kèe dam di meukanto Kapolsek aneuk rupa. Juga yang mulia dan yang kami muliakan, yang terhormat dan yang kita hormati. Anggota dewan geutanyoe nyang na di teungoh-teungoh geutanyoe, nyang saat nyoe ban lheueh geubri bantuan santunan kepada aneuk-aneuk yatim nyang geugaséh lé Rasulullah. Mudah-mudahan sebagaimana janji Rasulullah, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn dan ureuëng nyang tanggong aneuk yatim berada di dalam syurga. Beliau Allah tempatkan dengan Rasulullah dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Meunan cit yang mulia dan yang terhormat dan yang kami hormati, kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, dan seluruh jajarannya, termasuk kepada Babinsa. Juga yang mulia dan yang terhormat, para pemuda yang na di Gampông Geudong Alue nyoe, yang bekerja sama dan sama-sama bekerja bak neupeugét acara nyang lagée nyoe rupa, nyang lagée nyoe mewah, luar biasa. Lôn tuan sangat terharu that bak malam nyoe, geusampaikan lé Bapak Geuchik Teungku Imum. Dakwah malam nyoe hana jak komentar, hana peugah jak ba siaran, tapi dubnoe ramé ureuëng, masya Allah, begitu antusias ureuëng nyang na di Geudong Alue nyoe, troh tujuan dan maksud keunoe malam nyoe, kon lagée ata Pak Geuchik peugah. Geupeugah Pak Geuchik jak kalon kiban hi Teungku Wahid. Kon. Nah, nyan ka lakée meu'ah Pak Geuchik, nyoe ka dawa dua di lhée pun. Bukan ingin melihat satu makhluk yang bernama Abdul Wahid. Kon. Meunyoe neuk ka rugoe ni, nyang pertama ureuëng cit ka tuha, hi hana meu'oh sahoe. Kan? Tapi malam nyoe geutanyoe hadir karena ingin mendengar cerita dari Teungku Abdul Wahid mengenai tentang Rasulullah, karena cinta geutanyoe keu Nabi. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh para pemuda dan pemudi lam gampông nyoe, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang hana mungkin lé lôn tuan sebut satu demi satu yang ka berhadir bak malam nyoe, dan yang terakhir teristimewa kepada protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, sangat luar biasa di Geudong Alue malam nyoe. Sampai podium dua boh, ya. Dua boh podium, di likot na kursi, tempat na deueng. Ha ék deueng, geuyue duek nyan ban dakwah. Ilôn tuan ragu dan ya lôn tuan rasa, lôn tanyoe ka meuduek-duek até, lôn takot ipeuék teumpat éh saboh tu. Nyoe ka lagée ureuëng seumayang, ha ék deueng, duek, ha ék duek, éh peugah. Nyang kurang hanjeuet woe peugah nyoe ka éh. Ha. Jadi, itu memang ka ha ék lôn tuan deueng, tapi na podium taduek, ya, beuna kan? Jadi, pakon lôn tuan yue peuék podium malam nyoe, bék ragu droeneuh meunyoe lôn tuan duek, nyang hana deuh lôn tuan ragu, geusang-sang teungku ka tuha, ha ék geuduek, ha ék geudeueng. Ya, jadi nyoe insya Allah, meunyoe deueng ék mantong talakée bak Allah, dan andai kata memang ha ék tadeueng, teuk tayue pinah nyoe, taduek, ya, beuna. Ya. Hadirin yang dimuliakan Allah, malam nyoe tanyoe tutup poin langsung kepada permasalahan dan bék neupreh lagu bak ulôn tuan, ureuëng meulagu bunoe lhée boh ronde ka geumeulagu. Malam nyoe tutup poin langsung kepada permasalahan yang teungoh terjadi malam nyoe, nyoe tapeurayeuk Maulid Nabi. Ya, luar biasa geutanyoe malam nyoe, padahai di teungoh pandemi bahasa lawét nyoe kan, di teungoh corona, ya, di teungoh corona, sampai Pak Geuchik geutelepon lôn tuan sabe-sabe, ilôn pih ka meuhi ragu cit bak jak. Sebab watée taeu bak media sosial, ipeugah lé covid ka lom, di Bireuen cukup brat ka keunong corona. Ya, sampai lôn tuan masker dua ulông bam, ikrek am teumu pakai. Corona, itu nyoe cukup yo tika corona ya. Ya, padahai meunyoe takalon ngon kacamata agama, cukup le kelebihan corona. Le kelebihan corona. Yang pertama, watée taeu uroe jih bak TV, ureuëng nyang keunong corona meunan keunong di Cina pertama kejadian, ban keunong teungoh ijak, nyoe pam rubah, pak mati. Dan meunyoe taeu lam kitab, ureuëng nyang mati teugopoh-gopoh, artinya mati mendadak, akhirnya geurubong maju mati, nyan meureumpok pahala syahid. Ureuëng meunyoe ka meureumpok pahala syahid, uma luar biasa ureuëng nyan bersama orang-orang syahid singoh di yaumil qiyamah lam syeuruga. Meunyoe nyoe pahala teungku kon payah tameulakée beutrép lom corona. Ya kan? Saboh segi. Oh, teukeudi hana maté geutanyoe, na BLT. Oke? Pokok jih na hikmah. Jadi selama corona nyoe hikmah jih rayeuk. Teuma malam nyoe, kan, sampai bunoe na geupeugah, pakon hana jak peugét siaran, takot bunoe meunyoe tapeugét komentar na himbauan untuk watée trok bak teumpat nyoe jaga jarak. Ha, jaga jarak. Tapi malam nyoe geutanyoe alhamdulillah nyang na di Geudong Alu nyoe kon jaga jarak, tapi memperdekatkan jarak yang sudah jarak. Artinya beureukan na lagée bunoe geupeugah, tujuan daripada maulid adalah silaturahmi. Ya, jarak nyang meureukan ka jauh, ka meumusoh-musohan, malam nyoe mari kita eratkan jaraknya. Jadi tanyoe ngon pemerintah meunyoe taeu nyoe ka kontroversi bacut lah. Ya kan? Ka bersalahan. Alheuh nyan taeu lom meunoe lôn kalon bak spanduk-spanduk ituléh, "Ingat covid, ingat masker." Artinya ingat keu covid, ingat keu masker, seolah-olah masker bisa menyelamatkan kita dari covid. Bacut kesalahan pemerintah tentang nyan. Adak meudeh meunoe ituléh, "Ingat covid, ingat Allah, jangan lupa pakai masker." Ya kan? Nah, mohon diubah nyan. Pamflet-pamflet spanduk nyan mohon nyan diedit bacut lah, Pak. Jadi covid nyoe penyakit, ureuëng keunong covid nyoe kan penyakit mati mendadak, keunong virus. Jameun ka na covid nyoe. Jameun ureuëng maté keurupak-keureupuk, hinoe teungoh geuteumanoe rumoh jih ka maté, hideh teungoh geuteumanoe rumoh jih ka sambong, hinoe teungoh samadiah malam keulhèe, hideh ka malam geuphon. Tapi cara mengantisipasi jih jameun, geubeudôh ureuëng gampông geucok suloh jameun. Karena golom na sente, geumé suloh geujak lam gampông, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Rupanya gadôh nyan. Pakon nyan han icok contoh lé pemerintah geutanyoe? Adak meudeh dalam covid nyoe lagée nyoe na himbauan pemerintah setiap gampông peugét beuna baca Yasin tulak bala. Dan bila peureulée seluruh masyarakat tapeugét secara massal. Ubena masyarakat Kota Juang Bireuen teubiet mandum di Lapangan Merdeka, dikeue kantô bupati, dikeue kantô dewan, tapeugét samadiah tulak bala, tahôi ulama-ulama yue baca doa tulak bala ngat gadôh covid nyan. Cit teh sigoe. Nyan hinan tuwoe BO. BO tuwoe. Maka roh ituléh sabe, ingat covid, ingat masker, ingat covid, ingat masker, sampai na sweeping, yak drop ureuëng hana pakai masker. Ya kan? Ka keunong denda na nyang lôn deungoe 250 ribée gara-gara hana pakai masker. Gobnyan lam moto geuduek saboh keuluwarga, peue urusan ngon masker. Adak meudeh kon nyan nyang peureulée tasweeping. Penyebab daripada covid pakon? Na pernah lam padum goe minggu nyang ka u likot nyoe, lôn tuan bak saboh watée lôn tuan woe keudeh, na ureuëng pakat lôn, Teungku, tapiôh sigoe daerah Peureulak. Rupanya hantom lôn eu, Teungku, iba até lôn bak binéh panté keunan. U Peureulak daerah Kuala Leuge, na tom na deungoe? Nah, watée iba lôn keunan paih uroe Minggu lôn kalon, masya Allah, bak binéh pasi cukup jai ureuëng, Teungku, meusapat inong agam, hana pakai masker, malah maspion imé keunan. Nyan penyebab Covid. Cito panté-panté, saat nyoe lôn tuan, nyoe lakée meu'ah keu nyoe ata fakta lôn tuan peugah. Saat nyoe ka meugreb lôn tuan lôn teumeung koh dari Simpang Kaméng, lôn tuan tamong keunan u Jangka. Lôn seumayang di Jangka, bak di Jangka, bak dayah. Sira lôn woe rot nan saat nyoe ka meugreb teungoh hibang, barô iwoe ureuëng dari panté Jangka lôn kali. Teungoh meugreb teungoh, iwoe. Bunoe peue minggu? Minggu. Nyan awak undang-undang Covid, nyan lé tu. Ci peugét sweeping. Nyan nyang sweeping pengundang bala. Nyan peugét sweeping nyang meutamon-tamon malam, aneuk miet beuet meutamon bak wifi hana jak beuet keunan sweeping, Pak. Keuneuk ureuëng tuha mugreb ka teuhah babah bak TV, nyan ilée tasweeping. Nyan nyang ta-YouTube abah. Ka teuhah abah. Nyan neuba masker, puak bak abah. Pakai masker. Insya Allah meunyoe nyoe nyang meu'en-meu'en puta lawét nyoe game chip ikeu lôn nongkong nyoe. Nyan neusweeping lé. Nyan ci sweeping-sweeping nyan, insya Allah nyan Covid. Ani dimong cok silop i beurangkat. Tapi kan nyang hana peunteng nyan nilai nyang gabuek tôb babah. Ilôn kan aneh cit lôn pike meunoe. Tanyoe tatôb babah. Uroe nyoe lôn kalon na masker model lagée kaca nyang keunan nyang tutôp muka nyan. Ha. Jadi watée ipeugah virus, virus itu kan leubeh ubit daripada keumeun. Ya kan? Virus kecil. Jadi jih virus nyoe lagée angén jih. Boh meusti tatôb nyan Teungku. Di virus nyan hana tuoh lôb rakyuk. Arak-arak sampéng hana tuoh. Mungkin watée jak virus tum ipok igisa aju. Nyoe kalau remehkan ata pemerintah, kamoe taat, Pak. Tapi kan harus logika cit. Bitamong laulée teuh neupeugah nyan. Buka bék panyang rak na kutakot long-long hana kuteumeung woe. Ka? Nanti kayak tham dakwah ju geurupak-geurupuk, kakek bermasalah. Jadi, malam nyoe geutanyoe tutup poin langsung kepada inti permasalahan, masalah tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Karena Nabi nyoe sangat mulia. Di saat sidroe ureuëng mulia, apapun yang menyangkut dengan orang tersebut dimuliakan oleh Allah. Neupatéh, Pak? Meunyoe geutanyoe ka mulia, mandum geupeumulia nyang meusangkot bak geutanyoe. Contoh, nyoe tupi nyang ata kamoe sôk-sôk nyoe bak ulée, nyoe kon peuleumah tupi nyoe, nyoe ata seudeukah gob nyoe. Jadi sidroe ureuëng lôn jak bak khauri baroesa di Langsa, ijak aju jak meureumpok ngon lôn, Teungku jeuet foto sigoe, Teungku lôn ureuëng meukat tupi, Teungku neusuet di tupi nyoe, ipulop tupi nyoe bak ulée lôn. Cak, meusi hareuga tupi lakée meu'ah, hareuga tupi nyang na bak ulée tanyoe nyoe padum Teungku? 50 ribée saboh kan? 50 ribée. 50 ribée tabloe tupi nyoe tasôk di ulée tanyoe. Karena tanyoe hana mulia, tupi tanyoe hana mulia. Tapi di saat tupi nyoe nyang sôk soe tukang sôk tupi, tupi nyan yum 30 ribée, tupi haji biasa lakée meu'ah, 35 ribée, tapi nyang sôk nyoe tu di blang-blang dih lakée meu'ah. Karena beliau sudah dimuliakan, mulia tupi tu. Maka meunyoe teukeudi geuduek tu sab, geuduek tu sab, geusôk tupi geupeuduek ikeue, nyan payah tawét 2 meter ikeue tupi abu tu. Ya kan? Pakon ya teuh keu tupi nyan? Pakon ya teuh keu tupi nyan? Mulia tupi nyan. Pakon? Nyang sôk ureuëng mulia. Tapi di saat tupi nyan tanyoe sôk hana mulia, bak keudè taduek bak ulée khôp. Puk bak ulée cok tupi-tupi, cingke. Uluwa geulawa. Betul. Ya kan? Silop Swallow. Lôn tanyong bak gampông droeneuh padum yub silop Swallow? 100 ribée. Oh, 10. Lôn pike 100, meunyoe 100, ilôn ukeue hana kujak dakwah lé, kuhaba silop keunoe. Saboh Chevrolet abang, idang aku dah, dah sepak peng. Tacok ideh 12 ribée mantong, 10 ribée tacok ideh, dah ba keunoe ka 100 ribée. Ci deungö. Silop Swallow yum 10.000. Soe tukang sôk Swallow nyan? Tapi di saat silop nyoe nyang sôk Tu Blang Beuladi, nyang sôk silop nyoe Abu Kuta Krueng, nyang sôk silop nyoe Abu Paloh Gadeng. Karena ureueng nyan ka tapeumulia, trok bak silop mulia. Maka di saat geujak bak rumoh tanyoe, sab geusuet silop. Nyan karena ureueng likot itijik silop. Ima silop nyan u dalam ipeuduek. Pakon mulia silop nyan? Nyang sôk mulia. Tapi di saat silop Swallow nyan tanyoe sôk, hana pre gadôh i meuseujid. Malah tatuléh bak silop Swallow nyan, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri." Lheueh tasôk, lheueh gadôh. Ya kan? Meunyoe meunan, apapun yang menyangkut dengan orang yang mulia, mulia barangnya. Nabi Muhammad mulia, namanya mulia, tubuhnya mulia. Apapun yang melekat pada tubuhnya, Allah muliakan. Trok bak silop mulia. Sebab nyoe teungoh cerita silop saya. Bak saboh watée Nabi Musa, Musa nyoe jeuet peugah haba langsong ngon Allah. Dalil kalam nyang sering tabaca, "Wa kallamallahu Musa taklima." Allah geupeugah haba ngon Nabi Musa, walaupun Nabi Musa tidak pernah melihat Allah, hanya mendengar suaranya. Bak saboh watée Nabi Musa neujak bak Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Di saat Nabi Musa geuneuk tamong lam meuseujid, geubeuet gaki, bahasa geutanyoe, siap geuneuk tamong lam meuseujid. Sedangkan di kaki Nabi Musa na silop. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa!" "Na lôn, ya Allah." "Buka sendalmu, suet silop, bék peutamong silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata." Maka uroe nyoe hana ureueng peutamong silop lam meuseujid. Tingkat bak reunyeun nyoe hai patéh lé ureueng tatuléh, "Jangan naikkan sendal sepatu batas suci," hinan bak reunyeun nyan, ya, artinya itu. Tapi hana ureueng ilhab trok bak ayat silop geupeulop lam meuseujid. Keucuali na meuseujid nyang ka lheueh lôn kalon, dua boh meuseujid nyang ipeulop silop u dalam, si sipatu ipeulop. Toh meuseujid, Masjidil Haram dan Masjid Nabawi di Madinah. Ipeutamong silop u dalam. Tapi kon ipeutamong isok, Teungku. Geupasoe lam plastik, geupeulop silop u dalam, geupeuduek sampéng, bék gadôh silop. Sebab hideh Teungku kon gadôh silop rupanya. Watée geutamong lé ureueng rak pintoe nyoe, geuteubiet rak pintoe jéh. Geutamong rak geudong alu, ban geuteubiet, ho rak blang blah deh. Nyan dub luwah meuseujid. Geutamong rak noe, geuteubiet rak deh, meugeuseutôt silop, geupeugah teuk ka icue silop lôn. Tatanyong soe cue? Icue lé awak Arab. Hana mungken awak Arab tapak aki ubé raya, tanyoe ubé ôk pai neuk sôk bak jaroe. Taneuk cue sabe keudroe-droe, mandum ureueng geujak haji geuba silop. Hana cue, Teungku. Lôn kalon, na pernah lôn kalon bak babah pintoe siblah rak deh rak Masjidil Haram, iro silop, Teungku, kuman, karab sikhan Chevrolet silop. Inan iro ju. Ipeusapat hideh nyang ka tinggai-tinggai, bum, iro keunan. Hinan peusapat keudroe, taeu teuk meunyoe meuteumé. Jadi silop lam Masjidil Haram, Teungku, watée tatamong Masjidil Haram, ibi plastik. Tapasoe silop lam plastik karena silop nyang taba keudeh cit silop gleh, Teungku. Hideh hana, lagée geutanyoe, ék leumo, ék macam-macam di bak jalan hana. Silop gleh. Tapasoe lam plastik, peutamong u dalam. Dan peulisi-peulisi nyang jaga Ka'bah, ipakek sipatu, Teungku, ipakek sipatu. Tapi sipatu gleh, kon lagée sipatu tanyoe. Jadi, ubena masjid nyang laén, Teungku, hana peutamong silop, leubeh mulia masjid daripada silop. Nabi Musa geuyue sut silop lé Allah, "Buka sendalmu," mubrôh geusut silop Nabi Musa. Itu Nabi Musa. Beda that ngon Nabi geutanyoe nyang taperingati malam nyoe. Nabi Musa nyan Nabi tanyoe cit, Teungku, tapi salah, nanti tantang Nabi Musa Nabi gob kon. Tapi gobnyan na umat droe geuh, tanyoe umat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj, ngon silop geuék u langét. Ngon silop. Langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong. Padahai bak langét-langét nyan mandum, Teungku, makhluk-makhluk Allah nyang mulia. Na Nabi Adam, na Nabi Idris, na nabi-nabi laén. Sehingga trohlah bak langét nyang keutujoh. Nan teupat langét keutujoh? I ateueh langét keunam. Watée trok bak langét nyang keutujoh, di langit yang ketujuh itu ada aras. Bak aras nyan teumpat meusapat ubena malaikat-malaikat nyang mulia. Di sana dinamakan malaikat-malaikat muqarrabun. Malaikat nyang toe ngon Allah. Tidak ada makhluk lain yang berbuat maksiat. Hana ureuëng maksiat inan, mandum malaikat mulia-mulia. Di saat trok bak watée bak aras nyan, Nabi geutanyoe geuteupeue aras adalah tempat yang paling mulia di langit. Maka watée trok bak aras, Nabi geutanyoe teungku muphom. Hana payah yue suet, geusuet keudroe geusilop. Teungoh geusuet-suet silop, Allah neukheun bak Nabi tanyoe, Nabi Muhammad, "Muhammad!" "Ada apa, ya Allah?" "Jangan buka sendalmu." Bék suet silop. Beda dengan bak Nabi Musa. Nabi Musa suet silop. Tapi Nabi Muhammad, "Bék suet silop, Muhammad. Karena aras itu berada di bawah telapak kakimu. Lebih mulia sendal yang ada di kakimu ketimbang aras. Laulaka, laulaka lama khalaqtu asya." Jikalau bukan karena engkau, ya Muhammad, tidak akan pernah kuciptakan aras, kursi, lauh dan kalam. Apapun tidak akan ada di, hana sapeue makhluk hana kupeugét. Meunyoe meunan Muhammad, suet, sôk silop nyan. Nabi Muhammad geusôk silop, geuék geudong ateueh aras. Begitu mulia silop Nabi Muhammad. Pakon mulia? Karena Nabi tanyoe mulia, trok bak silop mulia. Na tom neueu silop Nabi Muhammad? Hana. Nyang na HP buka Google, tuléh, "Tolong kirim sendal Nabi Muhammad." Hana kuteumeung tuléh, Teungku, singoh neukalon. Atau meunyoe hawa neuneuk kalon, ci neueu bak tupi-tupi haji, lakée meuáh, nyang sôk tupi putéh. Kan na ipeugét gamba teuh ulée sa meunoe lagée gamba pondasi, peue kheun, lagée gamba pintoe geureubang masjid meunoe kan. Meunoe gamba sab, tincu, bacut. Nyan gamba silop Nabi Muhammad. Pakon ipeuduek ateueh ulée? Karena ulée nyan ra'sun bahasa Arab. Aras bahasa tanyoe, tempat yang tinggi pada manusia. Nyang manyang bak geutanyoe ulée, kan? Ulée nyang paling manyang. Mak geutanyong lé ureuëng Geudong Alu, kon na ulée laén nyang miyueb teungku? Oh, bék keunan ilée. Hai maksud lôn ulée teuôt nyang meunan kan? Ha. Tapi ulée nyang manyang bak geutanyoe adalah ulée nyang nyoe. Maka geucok teuk gamba silop nyan geupeuduek ateueh ulée. Ya, meunan. Jadi begitu kemuliaan Nabi Muhammad trok bak silop Nabi mulia. Maka toh lom mulia, trok bak darah Nabi mulia, darah Nabi. Jadi Nabi Muhammad na beukam. Beukam ku maka bak tanyoe na nyang sunat-sunat beukam, tabeukam watée-watée. Supaya keupeue ureuëng geubeukam nyoe bék keunong darah tinggi. Ya kan? Beukam bak ulée nan toh beukam, neujak neutanyong bak ureuëng beukam. Karena nyang model peuteubiet darah nyan, darah kuto. Rupanya bak saboh watée Nabi neubeukam, watée lheueh neubeukam neucok darah nyan, darah meunyoe bahasa tanyoe darah kuto, neucok darah Nabi nyan neupasoe lam plôk bahasa tanyoe. Lah lam plôk, lam kaca lah. Geuhôi lah sidroe sahabat, "Wahai sahabat, keunoe jak, tatulông cok darah nyoe, tatulông keubah darah nyoe, tatulông som," bahasa tanyoe bék na ureuëng kalon. Bék na ureuëng kalon, geuyue jak som lé Nabi. Rupanya sahabat nyan geugeucok darah Nabi nyoe teungku meugeupuplueng-puplueng teuk. Geuba lé keunoe tinggai geuh nyoe ék na ureuëng kalon, pat kusom bak hana ureuëng kalon. Rupanya ka hék geuba plueng-bla plueng, geutakot na ureuëng kalon. Meutingat geuteuk. Soe mantong pernah geupeugah lé Nabi, "Darahnya bercampur dengan darahku, dia akan haram daripada api neraka." Tingat geuh, meunyoe darah Nabi ngon darah lôn meujampu, hareuem tuboh lôn daripada api neraka. Geucok darah blang geujieb. Nyan bék ni atéh droe nan teuh. Sebab kon darah Nabi. Itanyoe na cara laén, meunyoe hawa nyang kiban cit beuhabéh darah, enteuk neujak rumoh sakét, dia ipasoe darah laén, na infus darah peue kan? Ha. Rupanya geujieb ju darah Nabi. Watée lheueh geujieb darah ka keuh geugisa lom bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusom ka, ya Rasulullah? Kiban bak teumpat aman?" "Aman that-that, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe tan soe kalon." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn, ya Rasulullah." Jadi kiban peugah? Hom ka lôn jieb laju ya Rasulullah, neupeugah soe mantong nyang jieb darah droe, sot darah droe meunyoe meujampu ngon darah ureuëng nyan, ureuëng nyan hareuem nuraka, ka keuh lôn jieb. Maka geujaweueb lé Nabi, meunyoe meunan mulai saát nyoe detik nyoe droeneuh geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Coba lihat, darah-darah mulia, silop mulia, bajée Nabi mulia, jubah Nabi mulia. Maka trok bak hari kelahiran Nabi juga Allah muliakan. Lam donya nyoe uroe nyang paleng gét peue uroe nyoe? Uroe nyang paleng mulia, itulah hari kelahiran Nabi. Keu soe? Keu geutanyoe umat Nabi. Uroe nyang paleng gét, uroe lahé Nabi. Geutanyong lé ureuëng, "Teungku, ngon Lailatul Qadar soe gét?" Leubeh gét lahé Nabi. Pakon? Andai kata hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Maka mengiringi uroe-uroe nyang gét ci neukalon. Nyang pertama, uroe nyang paleng gét, uroe lahé Nabi. Nyang keudua, uroe nyang paleng gét lam donya nyoe Lailatul Qadar. Alheuh nyan nyang paleng gét Nisfu Sya'ban. Alheuh nyan na malam-malam Bara'ah. Alheuh nyan dua malam nyang paleng gét lom, teumasok mengiringi malam nyang paleng gét, malam Jumat. Nyan keu geutanyoe umat Muhammad, tapi untuk pribadi Nabi geutanyoe, nyang paleng gét uroe lam donya nyoe adalah hari Isra dan Mi'raj. Pakon mulia Isra bak Mi'raj bak keu Nabi? Karena Nabi neukalon Allah ngon mata ulée, neukalon langsung. Maka hari melihat Allah itu, itulah hari yang paling mulia. Ka jeulaih lé masalah? Ka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, pakon tapeugét maulud? Ci neukalon keulebihan ureuëng peugét maulud. Nyoe tapeugét maulud nyoe untuk keupeue tapeugét maulud? Yang pertama, rasa syukur geutanyoe kepada Allah karena Allah ka neupeulahé Nabi Muhammad keu geuta. Bak saboh watée, Nabi tanyoe neujak u Madinah. Di saát watée trok u Madinah, Teungku, neukalon Yahudi-Yahudi nyang na di nanggroe Madinah watée nyan berpuasa. Nabi neutanyong bak Yahudi, "Hai Yahudi, keupeue ka puasa?" Nyan Yahudi jameun puasa. Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Kamoe meupuasa uroe nyoe karena uroe nyoe uroe Asyura." Nan teupeue Asyura? Bahasa Arab wahidun sa, hana teuingat ya? Wahidun sa, wahid nyoe satu. Keunoe. Wahidun satu, isnani dua, salasa tiga, arba empat, khamsah limong, sittah enam, sab'ah tujuh, samaniyatun delapan, tis'atun sembilan, asyaratun 10. Jadi Asyura uroe ke-10 daripada buleuen Muharram dinamakan Asyura. Jadi ureuëng Yahudi puasa bak 10 Muharram. Nabi neutanyong, "Pakon ka puasa teuma bak 10 Muharram?" Ijaweueb lé Yahudi, "Hari ini hari tenggelamnya Fir'aun." Uroe lham Fir'aun. Rupanya Fir'aun, Teungku, lham. Pakon lham Fir'aun? Ipeulét Nabi Musa. Jadi Nabi Musa nyoe pakon ipeulét Nabi Musa? Nabi Musa ipeulara lé Fir'aun meulayeue manyak, dudoe geudakwah keu Fir'aun, kok sakét até Fir'aun. Beungéh. Rupanya Fir'aun beungéh keu awak dakwah. Nyan ilôn hana lôn peugah droeneuh nyang beungéh keu dakwah, Fir'aun bék salah. Nyan muphom-muphom keudroe lah. Kan? Nabi Musa, Teungku, watée ubeuet geupeuhanyöt, nyoe taceurita, nyoe panyang ceurita, geupeuhanyöt lé mak, geupasoe lam tong, geupeuhanyöt lam krueng. Rupanya geupeuseulamat daripada Fir'aun. Watée hanyöt ukeue istana Fir'aun. Peurumoh Fir'aun Asiah. Icok dudoe watée lheueh cok, panyang ceurita, sampai cok lam tong nyan, cok bangkalon, lagak that-that Nabi Musa, Teungku. Fir'aun ka pernah meulumpoe, Teungku, bahwa akan lahé sidroe aneuk miet nyang akan peuhanco keurajeuen jih. Bani eu aneuk agam, Teungku, yue ju algojo, algojo bangsa nyoe koh takue. Geuseuôt lé peurumoh Fir'aun Asiah. Neukheun lé Asiah, "Keupeue neujak koh takue, ci neuyue kôb lagak aneuk nyoe. Tari that-that aneuk nyoe. Kon jih singoh nyang akan peuhanco keurajeuen lôn," kheun Fir'aun. "Nyoe keuh aneuk nyang ka lôn lumpoe-lumpoe." Geuseuôt lé Asiah meunyoe basa geutanyoe, "Hai, ilawan droeneuh meunyoe gob peulara, meunyoe tapeulara tanyoe peue pasai lawan tanyoe? Cit tapeulara lé tanyoe." Keubeutulan Fir'aun hana aneuk. Watée ikalon teuh Nabi Musa lagak that-that, teuingat Fir'aun, nyoe cit meunyoe tanyoe peulara, pane lawan. Cok peulara lah. Watée peulara Nabi Musa tu, rupanya Fir'aun lakée meuanggu. Fir'aun na janggot, panyang janggot Fir'aun. Panyang dan janggot jih teungku lagée tembaga, cukup lagak janggot jih. Lembut bagaikan sutra. Isugot, iboh minyeuk, lagak janggot Firaun. Firaun tan na janggot lagak, itanyoe keureupo lah. Dia tapajoh kuah leumak, hinoe meugantueng tu. Hai kon salah lé ureuëng meujanggot, bèk salah nyoe, kalau salah lom muphom tu. Rupanya lagak that janggot Firaun. Nabi Musa, nyan Firaun teungku, watée peulara Nabi Musa, meusi uroe nyoe na istilah bahasa tanyoe peue kheun, na keugiatan lah keuneuk beurangkat. Asai keuneuk beurangkat nyan, hana ibeurangkat ilée Firaun sigohlom ikalon ateueh hi Nabi Musa. Jadi biasa tanyoe watée keuneuk jak, jak kalon lé suab, kalon lé geutanyoe kan, cok aneuk miet com lé lagée, nyan dudoe dadah, bapak pergi dulu. Rupanya Firaun lagée nyan teungku. Jak kalon lé ateueh Nabi Musa. Rupanya bak saboh uroe teungoh kalon-kalon nyan, janggot Firaun meulayang-layang meunoe lam ayôn. Nabi Musa lam ayôn, krum geuteugom bak janggot, grudum geurintak. Watée geurintak janggot, sakét that-that. Dan sakét yang dirasakan belum pernah sakét lagée nyan, lam utak, lam jantong, lam ujong aneuk gaki sakét. Dan Firaun tidak pernah sakét. Seuumu udeb Firaun hantom sakét. Nyang keujeuet Firaun mengaku diri sebagai Tuhan karena hana sakét. Maka bahaya tanyoe nyang hana-hana sakét. Maka Allah geupeugah peunyakét bak tanyoe supaya teuingat keu Allah. Maka sidroe ureuëng watée ka sakét, cit ka teuingat keu Allah. Puam, Allah. Neu contoh beuh. Tabloe moto Pajero Sport, kok mangat model terbaru bai teubiet bu. Ék lam moto nyan, iplueng tu bak jalan itam bu. Syung, 123, hana goyang, taduek dalam su musik. Dung, dung, dung. Hana ureuëng nyang meurateb lam moto teungku, pakon? Karena iplueng mangat, ureuëng teunang. Tapi pajan barô meurateb? Watée rhot lam lhok. Geurubung, lah! Ban saboh moto, supir-supir, la ilaha illallah. Ya kan? Nyan hikmah. Maka Allah Taala supaya tanyoe ngak teuingat keu Allah, geupeugét lé sigoe-goe gempa. Geupeugét gempa, hayeu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ban sakét brat lom teuingat. Droeneuh ureuëng inong le tuwoe keu Allah, geupeugét lé Allah sakét nyang luar biasa, nyang hantom kamoe rasa lé kamoe agam. Peue peunyakét? Melahirkan. Na ureuëng agam nyang pernah melahirkan? Hana. Karena sakét nyan that, karena tanyoe le dosa, di saat sakét nyan teuingat keu Allah. Allah. Teuma na cit ureuëng trok bak dum nan sakét, hana teuingat keu Allah. Paleng kureueng teuingat keu mak. Mak, aduh mak. Untông na geutôi lé mak, watée lagée nyoe teuingat keu geukée. Rupanya nyoe hikmah. Nyoe han tajeuet peugah haba lé lawét nyoe. Nyoe teupo HP lé keu. Nyoe nyang rekam-rekam nyoe untuk pribadi mantong. Bèk bak YouTube, bak Facebook bèk. Hai, ureueng pike, bak ipeugah kèe keu TikTok sakét até. Nanti kai peugah lam ya Allah. Mangat bak teukuwoi ku beudang. Ke TikTok. Aduh, peugah lé ya ba lawét nyoe. TikTok. Ka? Mangat tajak lam gampông, lam klek-klek, dah dakwah bak ureueng hana siaran HP, na bèk-bèk na HP. Bebas dah peugah apa. Ka? Maka teuingat keu Allah, Allah. Neupinah ka dia tunggu. Entah mana putih belah merah. Bukai lé. Saya kasih lupa katanya hana geupeugi bak YouTube. Dilarang mempublikasikan. Ma pakon meunan aku, untuk meureumpok ngon lôn dah peugah beujeulaih. Ka? Meunyoe meunan cit neukalon. Rupanya Fir'aun sakét that, teungku, sakét that. Watèe sakét nyan, ihôi lom algojo keulayi. Algojo! Ada apa Fir'aun? Habisi anak ini. Babeh aneuk manyak nyoe. Geutat sakét, itarek janggot. Sakét that. Di saat lagèe nyan watèe ineuk poh lom Nabi Musa, Asiah juga tampil kembali. Neukheun lé Asiah lom, "Wahai Fir'aun, keupeue neujak poh aneuk miet?" "Itarek janggot lôn sakét that." "Droeneuh ma aneuk miet tarek pih." Itu'oh lé Fir'aun, "Jih aneuk miet, tapi buet meuyah aneuk miet bacut." Sakét that, sakét that. Meunoe mantong, ci neueu kareuna jih aneuk miet, ci neutés, neucok ngeue apui. Neucok bara api, ambil bara api satu talam, Saboh talam, inoe peue ikheun talam, tabak. Na nyang belidi lé ikheun na. Udeh pat roh rujil lôn jak dakwah, watèe Tanjong Belidi, belidi lé ikheun. Pokok jih meunan. Cok talam saboh neupasoe apui dalam. Ngon apui, neucok talam saboh teuk neupasoe méuh. Ci neupeuduek ikeue teuh imat. Sehingga rupanya ipatéh ide nyan lé Fir'aun. Icok ngon apui saboh talam, icok méuh saboh talam, ipeuduek ikeue Nabi Musa. Peulheueh lah Nabi Musa watèe nyan mantong ubeut. Geu-eu laju Nabi Musa ukeue teungku. Watèe geu-eu ukeue geubeuet jaroe Nabi Musa. Nabi Musa pih keudeh lam talam méuh nyan cit geuneuk culok jaroe. Watèe geuneuk culok jaroe lam talam méuh, geujak malaikat geutapih, pluk meuculok lam apui. Watèe meuculok lam apui teungku geuramah-ramah apui, geumeu'en-meu'en apui keudroe, hana tutong jaroe Nabi Musa. Tahe Fir'aun luar biasa bak hana tutong jaroe. Sehingga lheueh geumeu'en-meu'en apui nyan geucok apui geupeulop lam babah. Watèe geupeulop lam babah tutong lidah, kri geuklik Nabi Musa, puh geurudah u luwa teungku. Tutong lidah. Pakon jaroe hana tutong, pakon lidah tutong? Hana tutong jaroe, rupanya karena ngon jaroe nyan tarek janggot Fir'aun. Fir'aun ureueng nyang berbuat maksiat kepada Allah. Rupanya rintak janggot ureueng nyang peubuet maksiat ibadat. Nyang keujeuet nyang peutimang-peutimang janggot. Taleuek lhèe hana rhot, taraweh lapan, khutubah Jumat hana ulang, mulod. Nyan meuhintu bak janggot nyan. Pakon watèe geupasoe apui lam babah tutong lidah? Ada riwayat mengatakan bahwa Fir'aun pernah sekali dalam hidupnya, Nabi Musa pernah sigoe lam udeb geuh watèe tinggai sajan Fir'aun, geukheun ayah keu Fir'aun. Ayah geukheun. Maka bak kheun ayah nyan mungken nyan keuh wab keusalahan, tutong lidah. Maka jaroe hana tutong, karena itu berbuat ibadat. Ka, nyang peureulèe singkat cerita. Sehingga Nabi Musa watèe ka rayeuk geudakwah keu Fir'aun, beungèh that Fir'aun, itiup lah Nabi Musa. Watèe tiup Nabi Musa dan pasukan Nabi Musa yang beriman kepada Allah dan Rasul, plueng bak binéh laôt. Plueng teungku. Watèe plueng, ho ka trok ujong blang. Ka bak binéh laôt teudong-dong hinan. Ka hana meuho plueng lé. Itanyong lé ureueng nyang seutôt Nabi Musa, "Musa, ho taplueng lom, peue ho taplueng lom, hana ka eu laôt ikeue. Man ho tajak, lam laôt dalam." Uman Musa, lôn hanjeuet kumeulangue ini itu pulan pulet. Rupanya ka susah, bak watèe susah, "In tansurullah yansurukum." Ternyata karena menolong Allah, Allah pun menolong Nabi Musa. Bak jaroe Nabi Musa na tungkat sikrek. Allah neukheun, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Neucok tungkat, buam lam ie, buam beukah laôt, teublah jeuet jalan cukup lagak lam ie, lam laôt. Geukheun lé Allah, "Tamong Musa, dan ajak orang-orang yang beriman masuk ke dalam laut." Geukheun lé Nabi Musa, "Soe nyang meuiman keu Allah dan Rasul, tamong lam laôt." Tamong jung ka jeuet jalan cukup lagak. Watèe Nabi Musa berada di tengah lautan, Fir'aun dan pasukan pun sampai. Trok Fir'aun ku, ikalon lé Fir'aun jalan lagak that. Ka tahe Fir'aun. Teuingat Fir'aun, kok na jalan lam laôt? Nyoe anggaran thôn padum beugöt? Peue dana ADG, peue APBN? Peue dana nyoe, peue bantuan puta nyoe, peue jeuet na jalan, soe kontraktor? Sehingga ka tidong, roh itamong jih-jih pakat pasukan, tamong cit. Nabi Musa berada di sana, lalu Allah memerintahkan, "Wahai Musa, hantamkan tongkatmu kembali ke laut." Neucok tungkat, pam, neupéh lam ie, meusambong laôt keulayi, lham lah Fir'aun bak teungoh laôt. Watèe lham nyan teungku, blub, blub, blub lé timu, blub lé lham. Sedang timbul tenggelam, rupanya iteubiet su lam babah Fir'aun. Peue ipeugah lé Fir'aun, "Amantu bi rabbil alamin." Man pakon meunan su teungku, buhuk. Karena posisi Fir'aun di kala itu dia sedang timbul tenggelam. Karena timbul tenggelam, ya buhuklah. Bahasa Indonesia apa dia kheun buhuk? Seutôt keudroe bak Google tu. Ha. Teungoh buhuk, iteubiet su, "Amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Rupanya blum ngop jih, plup timu lom. "Amantu bi rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhannya Harun. Malaikat maut ka siap keuneuk tarek nyawöng, geukalon ka jimeuiman. Dalam catatan malaikat maut, jih maté hana iman. Tapi kenapa dia beriman? Malaikat maut nyoe basa tanyoe ragu. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, nyoe ka jimeuiman pakri?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Imannya sudah tidak kujawab lagi." Hana kutueng lé iman jih, rintak nyawöng jih, krum geurintak, plung maté lam ié nan junggoh. Kurubung-kurubung lam ié nan keumak. Nyan, rupanya ini juga yang membedakan umat Nabi Musa dengan umat Nabi Muhammad. Nan teumpat beda. Umat Nabi Musa, Fir'aun umat Nabi Musa, dia sudah beriman, tapi han geutueng lé Allah. Pakon? Iman ka teulat, karab maté. Tapi umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad selama nyawanya masih berada di ghargharah, di tenggorokan. Bak reukueng meukrok-krok, meuteumeung, Allah, geutueng taubat. Itu yang membedakan. Ya, ni kan. Rab keuneuk abéh nyawöng teuh tateumeung taubat, geutueng taubat geutanyoe umat Muhammad, beda ngon umat Nabi Musa. Plueng lham Fir'aun, watée lham ipoh lé bakat rhot bak binéh panté, iteumeung lé ureuëng watée nyan teungku icok iboh balsem. Kon balsem caplang. Formalin, pengawet, diawetkan, dijadikan mumi, icok ikeubah lam museum Mesir. Sampai uroe nyoe mantong meunyoe na rencana keumeuk kalon, siwa becak singoh rak takengon lé. Nyang peureulée peugah, Yahudi karena lham Fir'aun, selamatlah Nabi Musa. Dan umat Nabi Musa Yahudi. Ternyata Yahudi itu karena nabinya Nabi Musa selamat daripada kejaran Fir'aun, maté Fir'aun, maka berterima kasih kepada Tuhan mereka. I berterima kasih, maka mereka melakukan, hana deungoe lé, ya? Puasa, ya, puasa bersyukur karena selamat Nabi Musa. Watée cerita lé Yahudi bak Nabi tanyoe teuntang nyan ipuasa, geujaweueb lé Nabi tanyoe, "Oh, kalau itu alasannya, lebih utama saya," kata Rasul, "lebih utama lôn, lôn puasa, karena Musa juga saudara saya." Maka Nabi juga berpuasa di 10 Muharram. Yahudi berpuasa, tanyoe geuyue puasa sunat tapuasa, supaya bék saban that, maka geupeugét ngat na khilafiyah bacut, maka kita disunatkan tatamah uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Uroe keu-19 daripada bulan Muharram dan uroe Asyura uroe keu-10, tamah dua uroe tanyoe nyan. Maka tanyoe peue alasan? Yahudi bersyukur selamat Nabi jih. Tanyoe pakon tapeugét khanduri mulod, nyan nyang jikeu masalah. Juga bersyukur, pakon bersyukur? Selamat. Soe selamat? Ma teuh selamat. Mak tanyoe selamat. Selamat pane teungku? Selamat daripada cengkeraman jahili. Adapun jahiliyah iboh ureueng inong udeb-udeb teungku. Andai kata hana lahé Nabi Muhammad, ék na ureueng inong? Hana, meunyoe hana ureueng inong, tanyoe agam pat tateubiet lam tiang listrik. Maka wajar that geutanyoe bersyukur kepada Allah. Maka ateueh nama syukur geutanyoe ureueng Aceh, cit tapeugét khanduri, bukan hanya maulid. Ateueh nama syukur mandum tapeugét khauri. Ci neu ureueng Aceh, tanyoe na tapeugét khauri blang peue hana? Bék lé na blang dak na? Na, na tapeugét khauri blang. Keupeue tapeugét khauri blang? Bersyukur kepada Allah karena blang nyan teumpat tamita raseuki, maka peugét khauri blang. Nyang hanjeuet khanduri keu blang. Na beda. Meunyoe khanduri keu blang, lheueh tacok khauri tapeuduek lam blang, hana soe pajoh, nyan nyang hanjeuet. Maka geutanyoe ureueng jak u laôt geupeugét khanduri laôt. Nyang hanjeuet lagée tanyoe khanduri keu laôt. Tacok leumo saboh, tapeuék lam bot, tatulak u laôt. Hôi ni jak, putai ni pajoh leumo. Ipeusan kopi Pasteur hana ideh, nyang na cit i masen. Meunyoe meunan ureueng geujak u laôt geupeugét khauri laôt ateueh nama syukur karena Allah geubri nikmat, tacok eungkot sabe lam laôt. Ureueng jak u blang geupeugét khauri blang karena bersyukur tanyoe tamita raseuki lam blang. Ureueng bloe keudè barô teungku geupeugét geukhanduri bacut cit karena ka ék geubloe keudè. Ureueng hana rumoh cukôp treb, hana rumoh dudoe, ék geubloe rumoh barô, ék geupeugét rumoh barô, geupeugét khanduri bersyukur karena ék geupeugét rumoh barô. Ureueng hana aneuk geumeukawen ka 15 thon, rupanya na aneuk dudoe, meunan na aneuk lahé aneuk miet geupeugét khauri rumoh, bersyukur karena aneuk miet geubri lé Allah. Nyang hana dara barô, tena dara barô teungku, ka khauri cit teuh. Si leumo meudua boh, preh dara barô, padahai dara barô nyan cit bangai utok yo yo. Tinggi-tinggi 54 na. Ham ka tuah peugah. Ai doa manoe junub, Allahumma laka sumtu. Leumo dua boh ni. Nah, nyan kamoe nyang hana dara barô. I dara barô pih lagèe nyan, karena na linto barô, Teungku, bersyukur cit. Ka geubi linto barô, barokon ka hék tapreh. Harap maté pajak-pajak, maté BL-BL. Trok linto rumoh, khauri cit tanyoe preh linto barô, geusi leumo-leumo lé bapak. Padahai linto nyan pih teumong nyan cit agen tabu-tabu droe. Simalam tateumong éh ngon jih, dua malam tateumong éh, lé nyang dudoe ka linto-linto ka icok lé Kapolsek. Ahli nyang keumbak Kapolsek nyang mantong hina kubah ku di Jakarta, u Nusa Kambangan iba. 50 kilo tabu-tabu. Engkong ku imum icok malam nyan. Uitat meurama. Roh iplueng meulasah, Teungku Imum pih meulasah deungon geumeuratéb. Cok Teungku Imum. Iba keudeh li proses ka hai proses geuseuôt Teungku Imum, "Saya imam, Pak." Agak paku. Teumeunak Teungku Imum, ih, meukubo-kubo ya bah, cit gara-gara linto asèe nyan. Oke, dam di meukanto Kapolsek aneuk dupa. Bukai lé. Meunyoe meunan arti nama bersyukur kepada Allah. Ya, maka bersyukur kepada Allah karena na Nabi Muhammad, maka tapeugét khanduri maulud. Tapi yang luar biasa, maka karena geutanyoe cinta kepada Nabi, neukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa yang cinta kepadaku, dia besertaku dalam syurga. Kalau kita berbicara tentang cinta, asai ka na meuceukat keu cinta, cinta selalu membutuhkan pengorbanan. Sidroe aneuk miet muda Teungku meuturi bak WA, meuturi bak FB ngon sidroe aneuk inong. Rupanya inbox-inbox tiep malam sa bak simalam, nyan dudoe di inbox-inbox hana bala-bala lé. Dudoe bak hai pike lé Teungku inbox terakhir ipeugah, "Dek, kenapa nggak pernah balas?" Ijaweueb lé si inong nyan, "Nggak ada paket, Bang." "Oh, abang kirimin paket ya?" "Iyalah." "Yang berapa biasa?" "Yang 17 GB." Kirim dah ya. "Kirimin dong." Nyang kan sirata dong, sirata ih dah kirim. Kirim dah ya kan. Ha, ni asai ka cinta membutuhkan pengorbanan. Maka ikheun lé ureueng nyang kheun meunoe ikheun. Seunang hati tarasa. Nyang ka abéh, eh? Hana lé nyang na peunupreh lé, nyang keu nyang teuka. Tanyoe bandum saudara, tasambot uroe langét. Pang ulée nyang mulia di dalam buleuen Maulud, tasambot deungon rela berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa. Berkorban, berkorban saudara, harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe langét Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan kheueh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syuruga, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Tapi jangan ke mana-mana, saksikan setelah pesan-pesan berikut ini. Sapeue nyang tapeugah nyoe? Ka? Kalau begitu, cinta membutuhkan, meunyoe meunan cinta nyang tabahas malam nyoe, cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Kalau sudah cinta, Teungku, yang luar biasa, cinta nyan bék peugah-peugah mantong, tapi buktikan. Kaya nyan kan? Ada aneuk inong nyan tuléh. Jangan asal ucap cinta aja, coba buktikan. Bagaimana buktikan, Dek? Bawa aku ke KUA. Uma di lakèe ma di, meunyoe KUA han sanggob lé, nyang sanggob cit bak ureueng Curuh Bada lé jeuet. Selamat tinggal, plak, blokir menantimu. Tapi meunyoe ka cinta, ci buktikan. Cinta tabeudôh tajak bak ureueng nyan. Nyan cinta. Maka lagèe Pak Geuchik peugah, "Meunoe cinta that keu Teungku Wahid." Udeh bak lôn jak. Teungku Imum bak lôn jak. Sampai geu lôn lam lampôh peue kupeugah. Rupanya lôn petani. Nyan patéh nyang bak Teungku Imum. Ya, barangkapeue bak kayèe na bak rumoh lôn. Neu lôn kan pendakwah, tapi dua P nyoe. Teungku pendakwah dan petani. Ka? Nyoe pula-pula bungong, awai lôn pula bungong uroe nyoe. Lôn galom terkenal janda bolong, janda-janda laén ka na bak lôn. Ho kai lé peubuet ka keu bungong teuma. Ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, cinta geutanyoe kepada Nabi. Rupanya Teungku, dalam sebuah hadis Nabi neukheun, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Man zarani, soe mantong, meunyoe bahasa geutanyoe Aceh, zarani, jak saweue lôn, menziarahiku, ba'da mauti, setelah wafatku, kata Nabi, faka'annama zarani fi hayati, maka seolah-olah dia telah pernah menziarahiku semasa hidupku. Jadi, walaupun Nabi ka hana lé, saban lagèe tajak Nabi mantong udép. Wa man zarani ba'da mauti, soe mantong nyang jak saweue lôn tai lheueh maté lôn, faqad lahu wajabat syafaati, maka sungguh wajéb syafaatku kepadanya. Nabi geupeuwajéb droe geuh geubi syafaat pertolongan keu geutanyoe bak uroe kiamat, bila geutanyoe tajak na tajak saweue na, maka berangkatlah. Beudôh syedara meutuwah jak bak Nabi. Pat Nabi, Nabi teungoh geuhôi geutanyoe mandum. Soe geuhôi? Mandum ureueng Aceh geuhôi. Mandum ureueng Islam geuhôi, keunoe jak, keunoe jak. Jak saweue lôn, kajak bak lôn, meutuwah eu, kajak bak lôn. Nabi berada di peubuet Madiun kah? Nabi teuh lom, eh. Di Madinah. Meunyoe meunan tajak. Ha, ci neukalon uroe nyoe geuseuôt lé, "Oma, Teungku rindu that, Teungku hawa that," taneuk jak sifeuet ureueng Aceh meunan. Meunyoe tatanyong, ku hana phon tatanyong. Ci neueu beuh, meunyoe lôn tanyong, cit mandum pasti lagèe nyan. Sifeuet tanyong. Mieu na hawa keuneuk jak u Meukah. Na hawa keuneuk jak u Madinah. Na hawa jak u Tanoh Suci. Nyan mandum hawa, tapi teuh na péng tamah depu. Teuh na péng ka Nmax ilèe. Teuh na péng ka bloe taloe taku. Meunyoe nyan cara Teungku, teuh na péng peugah keudè, teuh na péng leubeh sibok teungoh nyan, meunyoe nyan lagèe nyan cara, kon u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah han trok neujak. Padahai Tanoh Mirah hampai cai ju. Uroe nyoe tanyoe kon han mampu, Teungku, cit mampu tajak u Tanoh Suci. Watèe 2014 lôn tuan jak uroe jih, Teungku. Watèe taduek lam Masjidil Haram, nyan ju Masjid Nabawi di Madinah, watèe taduek lam masjid, Teungku, takalon u sampéng. Watèe ta-eu u sampéng nyan kan na ureueng-ureueng tanyoe, Teungku, sab ipakèk tas, Teungku, na tas, na tas idhat bak takue, tas ubeut, ipakèk bendera nyan, Teungku, na lambang bendera, sab bendera merah putih, ituléh Indonesia nyan. Nah, Indonesia. Berarti nyan awak Indonesia. Lôn tanyong, Teungku, dalam masjid, "Bapak dari mana, Pak?" Umat jaroe, "Dari mana, Pak?" "Dari Solo." "Bapak dari mana?" "Jawa Timur." Tatanyong, "Bapak dari mana?" "Jawa Tengah." "Ini Bapak dari mana?" "Dari Jogja." Ya, ni. Padahai meunyoe ta-eu uroe nyoe ekonomi di Aceh ngon di Jawa, walaupun ipeuék bak media sosial Aceh gasien, 100 goe sang mantong gasien Jawa ngon tanyoe. Hana patéh. Di Jawa, Teungku, bèk lôn peugah u Jawa keudeh, Medan ci neutéh jak sigoe-goe. Sai neuduek teungoh neuduek lalè bacut ijak juan neumé, Teungku, ikalon ateueh silop. Ikalon, itunyok ateueh silop. Tapi keu keupeue? Peulom tasok ipatu silop, ilakèe semir. Bak gaki tanyoe iteugom, Teungku. Iteugom bak gaki, meusti tajok aki-aki hana tasok ipatu, aki-aki, aki-aki semir. Hai musoh jih semir sepatu bak aki. Ilakée seumir silop tanyoe, iduek aju inan. Icok silop laén, ijok keu tanyoe sam, seumir. Masya Allah. Lôn tuan pernah lôn jieb ie teungku nyang lam kaleng nyan. Ie kaleng ke keratin deng nyan. Jieb ija, iseutôt aneuk miet. Lôn peutaba ie nyan, mau minum. Hai tu. Rupanya tatanyong puta. Itu nyoe ateueh kaleng nyoe. Keupeue kaleng nyoe lôn pike? Puta kaleng nyoe lôn, hana sapeue na. Rupanya iseutôt sabe-sabe. Syab abéh, sikabéh lôn jieb, lôn cok pam, lôn tiep khum itu gom. Rupanya nyan ipreh teungku, ipreh kaleng nyan, ipeubloe. Nyan kaca aqua hana iteumeung rot di Jawa teungku. Di Aceh, malam nyoe abéh dakwah, meutamon kaca aqua, 3 minggu hana gadôh-gadôh lom. Hana cocok. Meusipak-sipak dudoe sampai brok bak lapangan baru. Nyan dah hai tem brok pih kaca aqua nyan. Nyan ban kalon gob cukup susah ipeusapat kaca aqua macam di Jawa. Tanyoe uroe nyoe di Aceh teungku watée musém kiong mas teungoh neujak u blang, kana kiong mas ah. Tanyoe ureuëng Aceh geupeusapat kiong mas geucok geupasoe lam guni ateueh jalan geuplé. Jigilho lé moto bée hanyi luar biasa. Awak Jawa teungku hana ipuhan kon hinan iruwah pacit icok u rumoh ipuwoe. Mang keupeue ipeugét isambai pajoh. Hana patéh cit neukalon. Maka makanan paling terekstrim. Ekstrim, bukan es krim. Makanan yang paling mengerikan di Jawa, teungku, di Aceh nyoe syab, dari phon hideh daerah lôn tabeurangkat di Tualang Cut, tawét-wét trok u Meulaboh u Blang Pidie ban saboh nyang u Nagan Raya, tawét rot deh trok u Trumon keudeh, perbatasan Aceh. Tajeuet pajoh bu beurangkapat, tajeuet piôh bak keudè beurangkat, dan tajeuet tamong trok u likot lam keudè, meusi sakét ngiek, boleh u likot that, neujak aju teungku. Tajeuet ya, tapajoh makanan, pakon haleue. Sie manok nyang itagun, sie kaméng, tapi syab lewat perbatasan Tualang Cut keudeh, u ka itamong Sumatera Utara, han tajeuet barang kahon. Watée tuléh ubé raya halal, ban taeu dalam ulée bui ubé raya. Di Jawa macam makanan, cit neukalon bak TV peuleumah meurua-meurua ipajoh. Tanyoe hinoe di Bireuen teungku, i teungoh buya saboh di ujong blang, karu ban saboh kabupaten Bireuen, meugah buya i teungoh. Hinoe di Aceh saboh buya lewat karu saboh kabupaten. Di Jawa ubena buya-buya payah plueng teungku iseutôt lé ureuëng. Nya? Iseutôt buya, iteumeung buya teungku asoe ipeugét keu saté, kulét ipeugét keu keuretas, ipeugét keu seupatu, nya kan? Uleue teungku, tanyoe saboh uleue beunteueng iplueng malam nyoe karu ureuëng ap ip uleue beunteueng ku meuicoh hanjeuet. Tapi di Jawa uleue lhan, uleue lhan iseutôt, uleue kobra iteumeung siap, icok kham ikoh, darah ijieb ipeugah untuk kesehatan macam tu. Asoe ipajoh ipeugét keu saté, kulét ipeugét macam-macam. Ya, binatang paling. Tapi awaknyan susah u Tanoh Suci jak. Ureuëng Aceh kan hai jak. Di Geudong Alu lakée meu'ah. Di Geudong Alu nyoe lôn hana lôn ka teulat tanyoe lôn jak kareuna ka malam gak preh Pak Geuchik. Hana lôn kalon habéh, tapi lôn dapat lôn prediksi. Ureuëng Geudong Alu nyoe walau kon 100% lakée meu'ah teungku, 90%. Atau bék 90 lôn peubuet bacut persentase 80% ureuëng Geudong Alu sanggob geujak u Tanoh Suci. Padum ongkoh jak u Tanoh Suci? 30 juta sagai tabeurangkat. Meunyoe tajak umrah 20 juta sagai. Teuma pakon hana geujak ureuëng Geudong Alu meukaleueng, meutheun. Ngon peue meutheun? Ngon kriet. Oh, man bék neukheun awak Geudong Alu kriet teungku han teumeung woe malam nyoe. Ci deungoe. Ureuëng Geudong Alu kan kriet ngon manusia, ngon manusia hana kriet. Tanda saat nyoe kamoe pajoh khauri empat bak rumoh nyan, empat pajoh khauri, hana habéh pajoh. Kôb jai kamoe tamong, hana habéh khauri, kôb jai khauri. Sie kaméng na, eungkôt panggang na, nyan dum hana kriet, tapi ngon soe kriet? Ngon Allah. Tanyoe nyoe teungku ngon Allah kriet. Ci neukalon beuh. Rab rata-rata ureuëng na HP mandum bak jaroe, padum yum HP nyan? Oppo, Vivo padum yum? 3 juta, 4 juta, ya kan? Meunyoe keunong nyang model keunan HP saboh peue iPhone ni kan? Nyang na i likot gamba boh apel. Apple. Ah, nyang na gamba boh apel nyan meuhai teungku, kecuali gamba boh tutui likot. Ya kan? Padahai watée taeu lam HP nyan aplikasinya sama, telepon, Facebook, ya kan, WA. Tapi pakon meuhai, meuhai trok 12 juta, 10 juta. Sanggob geubloe lé ureuëng. HP trok bak aneuk miet ubé, oh, ék tabloe HP mandum. 3-3 juta, 2 juta, 1 juta setengah mandum ék tabloe. HP ék tabloe trok lhée boh, peuet boh di rumoh. Malah na nyang sidroe ureuëng dua-dua boh HP geukalon geuba. HP-HP raya nyan geuba. Na nyang tamah HP ubeut lom lagée awak meukat pulsa HP geuh nyan. HP ék tabloe nyang meuhai, nyang han ék tabloe nan teupeue Quran. Ci peuriksa rata rumoh na Quran 10 boh sapoe rumoh na. Nyan bèk seuôt-seuôt na, kujak teuhah babah keu enteuk. Padahai meunyoe tajumlah teungku, watèe tajumlah, meusi Quran padum yum saboh Quran, meunyoe tapeugah 100 ribèe, 10 boh 1 juta kan. Meunyoe 10 ribèe, oh, 100 ribèe saboh. Tapi yum Quran ka hana trok dum nan. Meusi tapeugah 70 ribèe saboh Quran, 50 ribèe, 10 boh baru 500. Tapi pakon HP nyang jutaan bisa trok limong boh lam rumoh tanyoe tujoh boh. Watèe tajumlah, cit lam rumoh tanyoe, TV tanyoe LED tapakè, AC meuhai, kulkas meuhai, dumpeue na, tapi Quran han ék tamita. Yum helm 350 ribèe, ureueng teuh geujak bak jalan geusok helm, pakon ya geukeu polisi, tapi watèe jak bak Jumat meutupi dan bak ulèe, masya Allah. Tupi 30 ribèe, han ék geubloe. Meunyoe jeuet lôn keu polisi, bak pintoe meuseujid sweeping kupeugah. Ya. Lôn brok akai ku. Teuma lagèe ajoe bak dayah jameun lé mak ku, adak meuhan cit kubri mop jeuet lôn ku. Ka geuakai ku bacut. Ya. Meunyoe lôn jeuet keu brimob, jeuet keu polisi, ku bak pintoe meuseujid, nyang hana tupi jak meuseujid bak ulèe kusok. Tupi 30 ribèe han ék na. Helm mandum na jak bak jalan. Ha, ci neukalon lom, ambal lakèe meu'ah. Nyoe ambal nyoe ku bak lôn dong nyoe, padum yum ambal. Yum ambal 3 juta, 2 juta rata rumoh tapeuduek keu lapék aki bloh-bloh, tamong jamé gilho ta ambal, ék tabloe trok 3 juta. Tapi ci peuriksa rata rumoh teungku tika seumayang. Na ureueng tika seumayang gamba meuseujid ka singèt pucak meunan. Ambal ata lam peunuwoe jameun. 10 boh aneuk miet ka ngon tika seumayang nyan. Hana teuroe lé, teudaku pucak meuseujid hi gamba deungon beuta. Nyan sifeuet nyan. Kriet ngon soe? Kriet ngon Allah. Ka sadar teuh kan? Boh anggor padum yum? 100 ribèe, 150 yum boh anggor. Boh anggor ék tabloe, nyang han ék tabloe nyang murah, boh meusabah. Maka na rumoh watèe tapiôh, watèe taneuk meuratéb, na boh meusabah, geukheun ureueng inong, "Teungku preh siat," geujak u dapu, geujak cok taloe tima, geucuet-cuet geujok. Asai meunyangkot ngon Allah cit kriet. Nyo. Aci neukalon baroekon watèe sibok-sibok GAM jameun, ijak rata u rumoh, ilakèe péng sab, tinggai telepon, ureueng kaya-kaya mita lom telepon, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pak, nyoe kamoe dari GAM, Pak." Meutot-tot ureueng po rumoh. "Oh, nyo, kiban, kiban?" "Nyoe singoh neutulông ék kamoe preh di cèt panglima dan neuba péng keu kamoe meu 50 juta." "Gèt, gèt, gèt, insya Allah." 50 juta bagah geuba. Tapi watèe trok cèlèng u meuseujid, cèlèng meuseujid ukeue kan nyan, 5 ribèe nunggu 14 goe geuseumiki. Tacok cèlèng malam nyoe taba lam kawan, neubantu, neubantu keu masjid, neubantu, neubantu keu meunasah, taba cèlèng. Geucut ban geusut dompet, siap geusut dompet, siap geupeuriksa. Ban geutarek, siap ôn mirah teungku, ôn 100. Lagèe pakèk lem setan di dalam, hai teubieng. Siap geutulak lom dalam. Cret, ôn 50, geukah lom ma tu, geutulak lom. Hiet, ôn 20, mantong hai teubiet. Ôn 10, hai teubiet, geupukiek, geupukiek, geupukiek. Geukalon rupanya na gamba nyang mat parang keunoe. Geukheun tu, oh, bak parang keunoe keudeh jak. Ya, ya. Nyoe saban mandum akai tu. Ha. Maka hadirin yang berbahagia, asai menyangkut dengan Allah cit ka kriet nyoe. Maka tanyoe kriet ngon Allah, Allah leubeh kriet ngon tanyoe. Tanyoe meunyoe gèt ngon Allah, Allah leubeh gèt, 10 goe leubeh gèt Allah ngon geutanyoe. Bahkan malah kon 10, meureutoh-reutoh goe leubeh gèt Allah. Ya, meunan ku. Pakon uroe nyoe takeumbali di han ék tajak u tanoh suci, kriet. Ya kan? Nyang ka sadar neuh kriet. Nmax i rumoh, lhèe boh. Honda lhèe boh i rumoh. Moto Avanza i rumoh. Rumoh ubé-bé raya neupeugöt. Yum pageue ratusan juta. Pakon u tanoh suci hana neujak. Ci neukalon, tanyoe nyang na tateupeue uroe nyoe, rukun Islam nyang pertama, mengucap dua kalimat syahadat. Kedua, sembahyang, puasa, bi jakeuet. Nyang keulimong, ék haji. Mandum nyan wajéb, wajéb. Meunyoe meunan ureueng tinggai seumayang, hana geuseumayang, jeuet dong keu wali nikah aneuk geuh? Han, pakon? Karena meninggalkan hukum wajéb ureueng nyan pasék. Ureueng pasék han jeuet keu wali nikah. Geudong gobnyan han sah wali, han sah wali, han sah nikah, han sah nikah Meusina beugét aneuk meutuwah, ho adék lôn nyang gadih-gadih nyang gohlom meukawen, meunyoe ayah keuh hana geuseumayang, bék kabi dong ayah keuh keu wali nikah. Roh ka meuzina kah dalam udeb keuh, seumeu udeb ka meuzina, zina terpimpin. I gob i meuzina i luwa rumoh, i kah lam rumoh, lam AC ka meuzina, ateueh spring bed ka meuzina, meu aneuk cucoe ka meuzina gara-gara ayah keuh tan seumayang. Seumboi sa. Ureueng nyan tinggai geusurah nyan, nyan hana payah lôn peugah nunggu. Ureueng hana puasa, sah dong keu wali nikah? Saban, karena seumayang wajéb, puasa pih wajéb, meunyoe meunan. Ci neueu lom. Ureueng hana boh jakeuet, karena jakeuet wajéb, hana geuboh jakeuet, ureueng nyan teutap pasék. Meunyoe meunan, nyang teurakhir nyang peureulée lôn keumeung peugah, hana geujak haji gobnyan ka mampu. Nyan, haji wajéb bukon? Wajéb. Hana geujak haji sama dengan pasék, geupeunikah aneuk. Beugét-gét ureueng nyang ka kaya-kaya, hana neujak haji, gohlom neutabong haji, neupeunikah aneuk neuh. Teukeudi maté droeneuh, plak maté, pasék watée neudong keu wali nikah. Aneuk neuh nyang ka neupeunikah, ka imeuzina gara-gara hana neujak u tanoh suci. Ci pike keudroe maséng-maséng. Meunyoe kon surah ata lôn peugah, tanyong bak gurée laén. Kadang hana yakin ata lôn peugah. Nyan, beuyo teuh. Paki tanyoe uroe nyoe. Uroe nyoe tapeugét pageue rumoh duku 300 juta, nyoe lakée mah nyang ureueng nyang lagak-lagak pageue rumoh. Teuma lagi hana payah meutalakée meuah, pih ata beutôi tapeugah peue lakée mah. Ya. Pageue 300 juta neupeugét. Peugét pageue nyan na wajéb? Hana. Hana wajéb. Bloe moto na wajéb? Hana, tapi pakon moto neuh lhée-lhée boh neubloe. Bloe Honda hana wajéb, keucuali mala buda barang nyang hanjeuet han, pajoh ini itu kan, untuk bloe pakaian ngon tutup aurat nyan. Tapi bloe moto itu kan fasilitas mantong tanyoe. Lam rumoh tanyoe tarelip tameh duku, dumpeue tarelip, tacet meuhai-meuhai. Kop jai habéh péng ratusan juta. Tapi gohlom pernah tadaftar u tanoh suci. Maté neuh, meuutang ngon Allah, saboh tinggai droeneuh. Tinggai hana neujak haji, meukarat di akhirat. Nauzubillah minal. Nyan. Maka mulai malam nyoe, sebenarnya geutanyoe Teungku kon han ék tajak haji Teungku, hana niet. Maka geukheun lé ureueng Aceh jameun Teungku, "Meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông, meunyoe hana até padé lam umpang hai grob laleuthong." Artinya peue hana até? Kon até nyoe. Leumo beu raya até. Tapi niet, keinginan. Maka meunyoe na até, artinya na niet padé diglé iwoe u gampông. Tapula padé lam glé jameun, geutajok padé bak binéh glé. Glé manyang, geucok tukai, geucok kayée tincu, phum geutôb, geucok padé pluek geupula. Padahai lam glé bui cukôp jai Teungku, tapi geuteumeung pul-puwoe padé. Tée malam Teungku geupeugah rangkang geuéh bak teungoh blang Teungku. Geucok lampu geutot jameun, geucok suloh geuwét-wét lam blang, simalam beungoh geujaga bui. Rupanya di bui pih carông Teungku. Watée jaga gobnyan iéh bui, watée geuéh gobnyan meujaga adeuek bui. Siblah blang ipajoh, tapi geuteumeung puwoe cit padé nyang masak nyan. Nyan padé diglé geupuwoe u gampông. Tapi meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob laleuthong. Artinya, padé bak binéh leuthong jameun, geutôb padé ngon leuthong mantong jingki jameun geujungkat-jungkat nyan. Bak binéh ka geupeuduek meususon padé, han geuteumeung tôb. Pakon? Geukheun bak peurumoh, singoh tatôb padé. Singoh beungoh Teungku ban geukalon ka reudôk, geukheun bak lakoe geuh, "Hanjeuet tadé ya padé, kiban taneuk tôb, ka keuh lusa mantong tatôb." Lusa raya Teungku ka geubeudôh geujak bak ureueng sakét keunan ujong blang. Geukheun lusa raya mantong tatôb. Lusa raya Teungku geubeudôh geujak bak ureueng meukawen keunan ucot iju. Lusa raya lom tatôb. Lusa raya geujak bak ureueng meulinggai u blang beuladi. Lusa raya meulinggai droe geuh. Nyang padé han meuteumeung tôb, pakon? Hana niet. Tapi meunyoe na keinginan lam até Teungku, padé nyan asai geutôb. Reudôk beureudôk, sibuleuen jeuet reudôk Teungku. Sibuleuen itoh ujeuen padé geuteumeung peupuak, geuteumeung tôb. Kiban cara? Geutot batée jameun. Geutot batée lam raya, geucok batée, geuculok lam padé lam umpang. Su'um Teungku masak padé. Han jeuet geutôb keu breueh, jeuet keu beureutéh, meuteumeung cit pajoh. Ya kan? Ya, meunyoe na niet lam até, cit na cara. Maka ikheun lé ureueng kheun, meunyoe tatu'oh tapeulaku boh labu jeuet keu asoe kaya. Meunyoe hana tatu'oh bak tapeulaku, adak aneuk teungku pih hana teuntée tamong syeuruga. Nya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, keinginan. Na niet neumi lôn tanyong bak droeneuh ureueng Geudong Alu khusus dan masyarakat yang hadir. Na niet keuneuk beurangkat u Tanoh Suci? Mulai malam nyoe beuna timbulkan niat itu, tanamkan niat itu. Neuwoe rumoh neupeugöt céléng mieu, céléng neupeugöt. Cara peugöt céléng nyoe payah trok bak peugöt céléng lôn peurunoe droe. Neupeugöt céléng, neueu céléng nyoe bék model céléng manok nyang meukat keunan. Nyang model plastik nyang ata aneuk miet. Nyang céléng manok nyan bahaya. Pakon? Karena pasoe péng rak rueng jeuet tacok rak punggong. Hana meujan peunoh. Peulom kamoe agam, pasoe rak rueng hana pri-pri, meunan hana lé rukok, siap lé thut lé rak punggong. Nyan maté manok-manok, han teumé cok péng, han teumé nyan. Alèh nyan bék model plastik, bék trieng, jameun trieng peugöt céléng tu. Cok trieng pul peugöt lagèe tak tok keunan jameun. Peuruhueng pasoe. Meunyoe trieng lagèe haba nyan, ban ka hana rukok, pam bak tameh hanco trieng cit sapak péng. Hana meujan Teungku, abéh trieng meudua boh peureudèe Teungku, hana peunoh péng. Meukiban cara Teungku, ci neudeungoe beugöt, meunyoe na keinginan. Neumita céléng nyang payah bak taplah bacut. Tabong LPG jeuet. Gas, gas, keunan tabong gas. Oh, nyang raya nyan. Nyang meunyoe peunoh nyan ka tateumeung meulapan di tajak haji. Ha, teuma neueu neuba bak tukang bengkel neuyue peuruhueng, tapi bék na gas di dalam, meusigoe beurangkat ngon nyan. Ha, watèe ka abéh gas neuyue peuruhueng, neupeugöt ju nyan, alèh nyan neutuléh beuraya bak keureutah neutipèk tabungan keu tanah suci. Insya Allah. Sai neupeuduek bak binéh dapu droeneuh, droeneuh peuduek bak binéh dapu atau lam kama éh neupeuduek, neupeuduek bak ulèe teumpat éh. Watèe neuneuk éh malam neueu tabungan haji. Uma golom kupasoe, pasoe lé, bismillahirrahmanirrahim, ya Allah, beukuteumé jak u tanoh suci. Ci neutéh mieu. Ya, meunan. Ci neueu teuk gob jawab. Watèe musém haji taeu teuk ureueng beurangkat keu tanah suci, satpam naik haji. Satpam, security bahasa awak nyoe, tukang dong bak pintoe, tukang buka-buka pintoe bank, beurangkat keu tanah suci. Ureueng meukat bakso, miso, ayam beurangkat keu tanah suci, malah menjadi viral sebuah sinetron tukang bubur naik, ya kan? Tukang bubur naik haji. Masa tanyoe Aceh nyang ka anggota dewan ngalom jak haji? Kon dewan malam nyoe, dewan laén. Pak Camat dalam jak haji. Pak Geuchik. Padahal mereka sudah diberikan fasilitas oleh pemerintah. Sakét jak rumoh sakét gratis. Aneuk miet jak bak sikula free. Ya kan? Bantuan BLT, nah. Honda plat mirah aju. Nah, nah. Meunyoe jeuet keu anggota dewan, na rumoh dinas lah, rumoh-rumoh ibi dumpu cukup lagak rumoh fasilitas. Ka lheueh kujak Banda Aceh, ka lheueh kujak Banda Aceh, na ureueng daerah lôn tu. Asrijal na Haji Nawi keunan, ureueng, ya. Ureueng Abe Geutah. Ya, di gampông lôn kan, di Asrijal tadi. Watèe lôn jak Banda Aceh kan, lôn jak cok péng meuseujid, yue telepon, yue jak, "Pak Ji, lôn kalon trok rumoh-rumoh mewah-mewah." Tak rumoh inan awak nyan tinggai. Nah, rupanya trok bak rumoh ibi dumpu ibi, tapi u tanoh suci han tajak. Hana kudoh pike lé. Gob tukang bubur naik haji. Ci neukalon teuk di Bireuen. Ban tateubiet keunoe keudè Bireuen, taeu teuk keudè mubanja, keudè toko-toko ubé-ubé raya. Lam toko teungku miliaran harga barang di dalam. Tapi mereka tidak berangkat ke tanah, pakon? Pakon? Kriet. Ngon soe kriet? Ngon Allah. Ya, jadi cinta kita kepada Nabi tabeudôh tajak. Mulai malam nyoe teungku aneuk-aneuk miet muda nyang na hidup beuna niet lagèe nyan lam yoh muda keuh. Ladôm na ureueng meutheun geujak haji, alah peue tajak haji yoh muda. Ah, ék tapeutimang katanya. Ha ék geupeutimang jak haji. Haji ha ék geupeutimang, maksiet sampai maté ék peutimang. Kiban udép teuh. Na reuncana peutimang maksiet sampai maté. Beudôh jak haji. Aneuk miet muda malam nyoe, insya Allah, aneuk miet muda geudong alu nyoe, insya Allah, teungku, hana jak haji, umrah singoh ék ka beurangkat. Beukapatéh lôn, dan lôn yakin, teungku, insya Allah singoh ék beurangkat. Pakon? Honda Nmax ipakèk. Padum yum Honda? 30 juta. Ci malam nyoe meunyoe na niet, malam nyoe woe rumoh, beudôh teungoh malam tu. Beudôh teungoh malam peugöt alarm, beudôh teungoh malam seumayang tahajud dua rakaat. Meulakèe bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, lôn keuneuk jak u tanoh suci, ya Allah." Singoh beungoh beudôh, ci eu beuh, insya Allah, lusa ka teuka beurangkat. Singoh beungoh beudôh cok Honda Nmax rhah beugleh. Rhah honda beugleh sampoh boh kit, beulagak. Alèh nyan cok buku BPKB, langsung beurangkat. Ho ba bak dealer, peubloe honda. Beubeuhe, peubloe honda. Lheueh peubloe honda, siap peubloe honda. Meusi yum honda baroekon 32, 31 kadang ka bloe. Uroe nyoe ka peubloe 28 laju. Seudangkan beurangkat umrah si 25 kadang. Cok péng 25, hei awak nyang eu keudum uroe nyoe na, ya kan? Bak travel-travel, padum beurangkat umrah, pulan 20 juta, nyan pat péng. Pajan ku beurangkat? Oh, buleuen 2 nyoe tabeurangkat, insya Allah nyan pat péng, siap. Jok ju péng 20 juta. Ah, beudôh. Insya Allah. Watèe ka beurangkat keudeh, trok u Tanoh Suci, singoh tajak dikeue Ka'bah. Dikeue Ka'bah nyan na teumpat mustajabah doa. Ada multazam. Na bak pintoe Ka'bah, tameugantung bak pintoe Ka'bah, hinan talakèe, bak Allah talakèe. Alèh nyan tadong hinan bak makam Ibrahim, tadong taklik beuraya, tamupèp-pèp singoh. Man malèe Teungku, ngon soe malèe? Ngon awak Arab, awak Arab hanjeuet basa Aceh. Tamupèp-pèp beuraya taklik Teungku, tameungadu bak Allah, "Ya Allah, lôn ka trok keunoe, ya Allah. Dari Geudong Alu kujak keunoe i Bireuen, ya Allah. Nyoe lôn peugah bak Droeneuh, cukôp le kulingkeue-lingkeue, ya Allah. Nyang peurtama kulingkeue blang blah deh. Alèh nyan blah deh blang. Alèh nyan, ya Allah, dah kui ho blang bintang. Karab trok. Alèh nyan ka abéh kulingkeue, nyoe ka trok nyoe, ya Allah. Le kulingkeue tanoh anoe, tanoh mirah, nyoe ka trok Tanoh Suci, ya Allah. Ya Allah. Nyoe lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, lôn kujak keunoe, ya Allah, honda ka kupeubloe." Kenapa? Kenapa tameungadu bak Allah? "Honda ka kupeubloe, ya Allah. Neubayeue honda lôn, ya Allah." Talakèe bayeue. Allah itu kaya. Hai. Dalam saboh hadis kudusi, Allah neupeugah, "Di saat seorang hamba-Ku menadahkan dua tangan," watèe geutanyoe tabeuet jaroe tameungadu bak Allah, watèe takheun, "Ya Rabbi," Allah malèe keu geutanyoe, malèe keu. Apa malu Allah? Allah malu kalau tidak memberikan. Hana geubi ata talakèe, Allah malèe keu, nyan sifeuet Allah. Kon lagèe tanyoe Teungku, tanyoe watèe hana tabi, hana malèe lé. Allah meunyoe hana geubi, lheueh talakèe ban takheun, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah." Nyan watèe taseubut nama Allah, hana geubi ata nyang talakèe nyan, Allah meurasa malu. Nyoe basa tanyoe meurasa minder Allah. Maka Allah geubi tanyoe. Talakèe bak Allah, "Ya Allah," tapeugah, "honda lôn ka kupeubloe, neubayeue, ya Allah, neubayeue, ya Allah. Tapi lôn han kutueng lé honda nyan. Ilôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah, Honda Jazz." Bèk talakèe Honda Solo. Lakèe bak Allah. Insya Allah geubayeue lé Allah Taala. Ha, di Arab, di Mekah nyan Teungku, pura-pura biet-biet peulom biet. Biet-biet, kok pura-pura biet-biet? Ini hana istilah pura-pura tu. Meusti na ureueng kan, watèe neudong lam Masjidil Haram, na ureueng batuk. Kuk, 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 kuk. Neukheun, "Dek, batuk-batuk jak keunoe." Nyan hana peue neupreh Teungku, lheueh meulikot nyan ka batuk droeneuh. Nyan pura-pura tu. Nya, tasigong gob, isigong tanyoe tu. Tatulông gob, itulông tanyoe. Lôn tuan pernah dalam Masjidil Haram ku. Lôn kalon aneuk awak bulèk nyan, aneuk miet ubeut-ubeut nyan, aneuk awak bulèk. Kok lagak-lagak ku. Kok putéh-putéh, ipakèk ija ihram, aneuk miet ubeut. Iplueng-plueng roi, pakèk ija ihram, ipie pinggang, meunoe badan, icukôp lagak. Kok tadi-tadi, asai meureumpok aneuk miet awak bulèk nyan bak idong tu, ikeue-keue mai kutarék bak idong. Kuamat lé bak idong, bak keueng galak, aku that siap. Lôn bloe makanan, asai lam masjid nyan lôn jok. Lôn jok. Nyan jan lôn jok ie, lôn bloe ie, ie lagèe ie Milo, lôn jok jih, siap lôn jok. Nyan jan na yah-yah, ayo kujok ju. Rupanya karena lôn jok keu aneuk awak bulèk nyan, lheueh lôn jok nyan lôn teubiet u luwa masjid. Na pernah seumayang suboh, lheueh seumayang suboh lôn teubiet, lôn jak duek idéh Teungku. Lôn jak duek idéh bak luwa masjid keu keudè deh lôn. Teungoh lôn duek, ibeudôh awak bulèk iduek sampéng lôn. Ubé raya ureueng. Ipeutaba teuk makanan keu lôn. Ijok keu makanan keu lôn. Han lôn tueng, ipeutaba cok-cok. Lôn cok, lôn priek lagèe semacam martabak lôn pajoh. Ijok lom Teungku. Teuingat lôn la ilaha illallah, ka geubalah lé Allah. Kujok keu aneuk jih, yah ijok keu lôn. Rupanya hana istilah meu'en-meu'en di Arab nyan. Tahina gob jihina geutanyoe, tapeuceulaka gob ceulaka. Apalagi nyang pura-pura biet-biet, peulom biet-biet, talakèe bak Allah, klik lakèe. Maka ho aneuk miet muda Geudong Alu, insya Allah mulai besok beuna niet lam até beurangkat u Tanoh Suci, boh jak haji atau umrah. Tapi nyang luar biasa, cit tabong laju haji lé, sabab tapreh haji uroe nyoe that-that. 20 thon payah tapreh, 20 thon, meunyoe umu keuh 30, umu 50 ka teumeung jak. Jadi uroe nyoe ju tabong, bèk ka preh watèe umu 70 singoh baru ka tabong. Umu 70 baru tabong haji, u preh 30, paih 100, hana ka teumeung lé umu 100 nyan. Habéh keuh. Kon lé u Tanoh Suci, nyoe u Tanoh Mirah hai ka lé. Ngon ambulan payah iba geupeu lom. Meunyoe meunan beuna niet lam até, asai na niet, insya Allah ka, itu cinta kita kepada Rasulullah. Meunyoe meunan ci neukalon, ka, lôn peugah bunoe keulebihan Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad nyoe sangat mulia, Teungku. Alheuh nyan puta lom keulebihan, kon hanya hari kelahirannya, trok bak nan Nabi. Nan Nabi nyoe mulia that. Ka. Jadi cinta tanyoe pada Nabi, tajak bak Nabi, nan Nabi tanyoe sangat mulia. Pakon? Nabi yang pertama geuciptakan lé Allah, peue Nabi? Na teuingat na? Nabi Allah Adam. Nabi Adam number one bahasa awak nyoe, bahasa kamoe di Arab, nomor wahid. Nomor satu, Nabi Allah Adam manusia pertama geuciptakan lé Allah. Ci neudeungoe, neueu beuh, keulebihan Nabi Muhammad. Nyoe nyang teupeugah keulebihan Nabi Muhammad. Nabi Adam saja pernah berdoa dengan nama Nabi Muhammad. Watée lheueh neupeugét Nabi Allah Adam, neupeugét Siti Hawa, nyoe ka seuréng neudeungoe ceurita nyoe kan? Geupeugét Adam dan Hawa geupasoe lam syurga, ada sebatang pohon kayu sibak bak kayée, Allah hana bri pajoh boh kayée nyan, sehingga dinamakan pohon kayu itu oleh Iblis dengan khuldi, kekal. Jadi singkat cerita, Teungku, Nabi Adam irayu lé Iblih, irayu, irayu, irayu lé Iblih, iyue pajoh boh kayée nyan. Geupajoh lah lé Nabi Allah Adam. Di saat Nabi Allah Adam dan Siti Hawa mengkonsumsi makanan itu yang dilarang oleh Allah, meuteusut pakaian syurga. Teusut pakaian nyang na bak tuboh, teusut, teusut laju mandum. Kulah kama nyang na bak ulée. Meunyoe bahasa tanyoe ureuëng Aceh, kulah kama geukheun. Meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe peue takheun? Ata pusok bak ulée, ya, lagée kupiah lah, nyoe bahasa tanyoe kan? Ya, teusut rot. Watée ka geupajoh boh khuldi, teusut pakaian. Hikmah nyang paleng rayeuk, Allah neupeugét donya, geupeugét donya. Watée neupeugét donya, Teungku, neucok Nabi Allah Adam, neupeutreun u donya ngon Siti Hawa. Nabi Adam, saboh riwayat neupeutreun di India, Siti Hawa di Jeddah. Maka geuboh nan Jeddah. Peue Jeddah? Sebenarnya bahasa Arab jiddatun, nenek perempuan. Bahasa kamoe Nek Neung. Daerah kamoe Nek Neung ikheun. Keunoe lom sang na nyang bahasa peue ikheun, mami. Ha. Meunyoe di Pidie mayeuk. Meunyoe i Bireuen inoe peue takheun? Odong-odong. Peurumoh Nek Gam odong-odong takheun. Ha? Ha, andai lôn deungoe peue ta? Ha, pokok jih nyan. Ka? Maka dinamakan Jeddah. Meunan geupeutreun u donya, Teungku, ci neudeungoe beu mi. Meunan geupeutreun Nabi Allah Adam. Iblih nyang rayu Adam nyan geupeutreun cit lé Allah. Lalu Iblis itu Allah turunkan. Meunan geupeutreun u donya Iblih, nan teuh hôi jak Iblih? U laôt. Iblih meunan treun u donya, ijak u laôt. Geutanyong lé ureuëng, peubuet Iblih u laôt, jak keumawe Teungku? Kon. Peubuet Iblih u laôt? Rupanya Iblih ijak u laôt, jak peugah bak eungkot. Eungkot! Nabi Adam ka meuramah nyoe bak tanyoe. Nabi Adam ka neupajoh larangan Allah. Nabi Adam ka geumurkai lé Allah. Nabi Adam ka geupeutreun keunoe donya. Jak peugah bak eungkot. Ban jideungoe lé eungkot, ukoe galak eungkot. Jak rata jak peugah eungkot. Ipeugah lé bak eungkot jih, ipeugah lé bak eungkot jih. Ka meupeugah-peugah aju. Allah neukalon, oh, meunoe eungkot. Maka neucok eungkot lé Allah, neutarek lidah. Maka binatang yang tidak punya lidah, nyang keu eungkot. Ci neueu binatang laén mandum na lidah, uleue meucabeueng lidah, leumo ubé silok swallow lidah. Keubeue hana peue nyang raya jih lom. Ubé pukul lolo. Ubé raya lidah, mie na lidah, mandum na lidah. Nyang hana lidah, nyang keujeueng eungkot hana lidah. Singoh beungoh neupreh ureuëng lewat, ureuëng lewoe dari ujong blang ipuwoe raga eungkot. Neuseutôp, neukheun bak ureuëng meukat eungkot, "Oh! Kabi eungkot nyang na lidah." Beutôi lé ureuëng meukat lidah kèe jeuet. Geupinah lidah lé Allah. Meusi ragu neuh ata lôn peugah, lôn peugah nan kitab. Neueu lam kitab Mukasyafatul Qulub. Geupinah lidah lé Allah. Pakon galak that peugah-peugah keu gob. Maka ureuëng nyang galak peugah-peugah keusalahan ureuëng laén, galak peugah-peugah, meunyoe basa tanyoe peue kheun, gosip ikheun. Gosip, peugah mupat, ureuëng nyan singoh di akhirat geucabot lidah lé Allah. Di akhirat, di dunia Di dunia geupeukreuh lidah, lidah tanpa tulang, lidah tidak bertulang, tapi bisa geupeukreuh lé Tuhan. Pajan geupeukreuh? Watée peubuet watée manoe ka. Watée maté. Watée maté geupeukreuh lidah. Beudôh sidroe ureuëng jak peuratéb, atawa adakala teungku imum manggeue ka sakratul maut jak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah, iteubiet su. Ah. Geutho teungku imum peue, ah, ma ka. La ilaha illallah. Tidak lagi sét. Ah. Teungku imum, ah, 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 ma. Kem karak keuneuk jak u blang, maté jadeh man, nyoe jadeh buat pengumuman. Sebab meunoe, di saát tanyoe tameuupat, di saát tanyoe takheun-kheun keu gob, pak peukon puata salah ureuëng nyan, peue? Karena ureuëng nyan brok padé brok akai, brok até. Brok até. Watée tanyoe brok até, Teungku, rupanya até tanyoe brok, kreueh até. Di saát kreueh até, efeknya naik ke lidah. Apa urusan lidah dengan hati? Iban manusia ikrar dengan lidah, baca dengan lidah, tasdik dengan la ilaha illallah. Lidah, dalam até, la ma'bud bihaq illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Tapi di saát até nyoe ka brok, geupeukreueh lidah lé Allah. Maka hati-hati. Leubeh-leubeh uroe nyoe dunia nyoe, dunia tanyoe, itu nyang udeb ka lam dua boh dunia nyoe. Dunia maya saboh ngon dunia nyata. Hati-hati. Anda yang memiliki Facebook, anda yang memiliki YouTube, nyan neueu teuk, maka lôn peugah bunoe pakon dakwah-dakwah sampai han lôn bi peuék bak Facebook. Bék jeuet keu desya droeneuh. Sebab uroe nyoe teuieu lé ngon macam i komen tu. Macam i komen. Watée ieu sa bak lôn peugah lagée nyoe lôn peugah droeneuh neukhém. Padahai lôn tujuan gét. Nyan puta i komen nyan peue? Teungku nyang gadôh peugah lawak. Malah ituléh inan. Aneh teungku nyan, asai kana meurumpok amplop sijuta. Ha, asai kana sijuta ka jeuet peugah-peugah lawak keudroe. Ipike sijuta jok lewat geudong ulu, padahai leubeh. Kan brok sangka jih, brok zan jih. Keu soe brok zan ka awak geudong ulu. Ya kan? Ha, tuléh di angka-angka. Ituléh ngon keu. Dan di ureuëng nyang peuék nyoe, hana peugah sapeue, nyang ka ituléh ka keu, kan geulong ikheun keu nunggu hai. Nyang peuék droeneuh, nyang mita péng droeneuh, nyang brok ka nan lôn. Droeneuh watée meuteumé péng sagai bak YouTube nyan baru ata droeneuh, watée ikheun keu kée droeneuh, han sapeue. Maka nyoe lôn peugah nyoe. Ipeugah TikTok ni, itu peugah TikTok uroe nyoe ipasoe su teungku, ipasoe su Abu, taeu Abdul Somad, ipeugah, itu mengejek agama. Ejek agama nyan. Mereka sedang melecehkan agama. Droeneuh ban TikTok nyan neubagi-bagi, neubagi-bagi, bagi-bagi, padahal sedang melecehkan, droeneuh pih ikot lam kawan. Maka upat yang luar biasa, upat melalui media sosial. Tuléh bak Facebook, jameun hana le geumupat, geuduek dua geusidang mita gutée. Inong pak geuchik kan? Geutuléh lé. Tapi urusan dua tu. Tapi mupat melalui media sosial, mendunia, bak soe neulakée meu'ah droeneuh. Meusi neupat lôn, bak soe neulakée meu'ah. Ban saboh donya uroe nyoe, jeuet neulakée meu'ah bak lôn, igob pih ka iupat-upat, jikirém-kirém ban saboh nyan meukirém-kirém, trok u Malaysia, trok ban saboh nyan jikirém-kirém, ata nyang iupat nyan, droeneuh teunang-teunang mantong. Nyoe kon musti keu lôn mantong lôn peugah ubena teungku-teungku laén, lagée nyan. Nah, bék hanya untuk watée neubela-neubela lôn mantong teungku laén, ci bela ureuëng-ureuëng. Nyan baru. Bukan hanya share dakwah nyan, bék pike, mari kita share dakwah. Share dakwah kon meunan. Sang nyoe bak lôn kon meunan share dakwah. Kiban cit, neuduek neudeungoe lagée malam nyoe, neuamalkan, neusampaikan keu sidroe ureuëng. Neupeucap, neupeugah bak ureuëng nyoe tapeugah teungku. Alheuh nyan neupeubuet, nyan nyang mantap share dakwah. Itu dakwah. Tapi peuék bak YouTube kon, mita péng. Mita péng. Share dakwah teungku bék dak bagi dakwah, mita péng. Mita péng. Meusi teukeudi hana itamong péng rugoe, meusi teukeudi lheueh neupeuék bak YouTube. Na péng droeneuh bak rekening neukeubah 50 juta, ikoh péng droeneuh nyang na bak rekening siap gara-gara neupeuék YouTube ipeugah bayar, bayar ipeugah lewat YouTube neutem droeneuh. Han, berarti kon share dakwah droeneuh, share péng cit. Nyang gura watée droeneuh mita péng jeuet, watée teungku mita péng dah, "Peuék teungku, teungku mita péng, jih mita péng jih, ih teungku han jeuet mai." Ka jeulaih? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, hati-hati pakon droeneuh nyang brok até, brok zan nyoe geupeumaté singoh lé Allah, geupeukreueh lidah. Rupanya inilah iblis pertama. Maka Nabi Allah meunan geutreun Nabi Allah Adam turun ke dunia, pertama yang dilakukan oleh Nabi Allah Adam, neuklik teungku. Neuklik Nabi Adam, neuklik sabe-sabe meunangis, uroe malam neuklik. Dalam riwayat na mengatakan hampir 300 tahun lamanya Nabi Allah Adam neuklik. Watée neuklik i Nabi Adam ku, i mata Nabi Adam ro, i mata Nabi Adam ilé, i mata Nabi Adam ka jeuet lagée krueng i mata Nabi Adam. Akhirnya tumbuhlah dua jenis pohon kayu, dua macam bak kayée timoh bak i mata Nabi Adam. Yang pertama bungong lawang. Bungong lawang. Yang kedua kulit pohon kayu manis, kulit manéh keunoe. Kulit manéh ngon bungong lawang jeuet bak i mata Nabi Adam. Nyang keujeuet dua macam nyan lam kuah tatiek. Kuah nyan i. Karena dasar jeuet bak i maka tiek lam i. Makan i mata teungku. Ah, na musti beu i mata, meunyoe peureulée neuneuk kalon i mata, neucok kulit manéh, neulambong lam kuah beuteuga, beuipo kuah lam mata, teubiet lom i mata. Hana peue neuk tanyong, galom tanyong ka kutuho lom. Nabi Adam neuklik sabe-sabe. Ibeudôh binatang teungku jak jieb i mata Nabi Adam. Rupanya ka jeuet binatang. Watée jieb ipeugah haba binatang. Hai, mangat that ié nyoe, mamèh that. Geudeungoe lé Nabi Adam. Nabi Adam tahu bahasa binatang. Watée neudeungoe lé Nabi Adam, "Oh, ka ié jek lom, eh?" Geulapor lé Nabi Adam. Ho geulapor bak Allah lom. "Ya Allah, ada apa Adam? Binatang nyoe ka jek-jek lôn, ya Allah. Peue takheun?" Ipeugah ié mata lôn mangat that. Geujaweueb lé Allah Taala, "Oh, kon ié jek nyan beutôi Adam. Leubeh nikmat, leubeh lezat di sisiku," kata Allah, "daripada di mulut mereka." Leubeh mangat bak Allah. Maka ié nyang leubeh lezat di sisi Allah, air mata, ié mata ureuëng nyang klik teuingat keu desya. Ya, ié mata ureuëng klik teuingat keu desya, tapi payah nyan. Payah. Ci neuwoe rumoh teuk, ka teungoh malam neupeuleueh lampu, neuduek lam seupôt meu-15 menit, cuba neuingat keu desya beuteubiet ié mata. Meunyoe reutak tanyoe teungku taingat keu desya, kan teuklik dikhem. Nanti taduek ngon peurumoh di samping taingat. Geutanyong peurumoh, "Pakon dikhem nyoe?" "Pakon han dikhem, gimana dikhem? Watée meucewek dua tu nyang kuba plueng gata rot lam blang." Duda geukhem peurumoh. Geutanyong, "Mampu takhem gata?" "Nyang keu watée rot lam blang nyan, droeneuh ka laék keubeue bah." Payah beuteuingat keu desya, beuteuklik. Coba tes. Payah. Meukiban cara teungku? Ijih meunoe udeb nyoe ngon tapancéng jih. Tapancéng, beuna tapancéng. Kiban cara tapancéng? Meusi tanyoe tamong ié lam punyueng, nyan bék neuculok obeng hai teubiet ié. Tacok ié laén, tapasoe, takhok-khok, iteubiet ié dalam, pancéng. Maka uroe nyoe trok bak ibi péng keu masyarakat payah pancéng. Na bantuan keu meuseujid 100 juta tajak lé keudeh, siap, takirém péng tanyoe lé 25 juta. Barô iteubiet nyang 75 likot. Ha, ituléh 100 cit, tapi 25 kali cok ata tanyoe. Ikei pengalaman that kan. Mai droeneuh awak lakée-lakée péng bak pemerintah, ku kon lôn panitia masjid gampông lôn, mai pang ku imum nyoe. Bit raya meuseujid lôn peugah gampông lôn. Jadi teuibi-bi péng nyang ka lagée nyan. Dah yue jak lé tanyoe Banda Aceh, trok lé keudeh gaban nyan pulan. Jok lé 2,5 juta pulan ini tu baru teubiet péng. Nya meunan-meunan. Bukan hadirin yang berbahagia. Rupanya ié mata tanyoe payah tapancéng. Taduek teungoh malam cit taingat keu desya tanyoe. Di saat han item teuklik teungku, tapancéng, tapeugah-peugah ju. Oh, han item cit. Han item cit taingat yang pernah menyakitkan kita. Kena utang tanyoe hana ibayeue jameun. Baku keu iba plueng utang keu. Hana cit, teungku han item teuklik, taingat lom pernah kejadian ipeumalée lé gob. Han item teungku. Taingat pernah diputuskan begitu saja. Sedang senang-senangnya, sedang asik-asiknya, ditinggal di tengah jalan. Dia rela menggandeng yang lain. Ya, kai teubiet. Kai teubiet, watèe kai teubiet, beutinggai dosa. Ka tinggai keu dosa, teubiet keudroe. Pancing. Ka? Nabi Allah Adam, bèk udeuh, bèk udeuh. Pak Keuchik, po peue geuyue piôh? Ya, meubuet keudroe nyoe Pak Keuchik. Bukan. Alah peue kamoe? Lôn ngon Pak Keuchik ka lagèe aduen droe lôn, maka lôn jok mayang nyan. Ya. Watèe geudong putôh ngon lôn, lôn geuteubayang, tang nyoe si keumbeu dua mai kamoe. Ma lôn jok peugah bunoe, ma lôn jok peugah. Rahi pi dua mai kamoe. Ya. Ya. Nampak? Alah gamba lôn blah deh ku imum pai peugah. Dan ipeuduek lôn Pak Keuchik, pikir cit adék abang kamoe dua. Man lôn bak hana göt teuha bah ibu. Ha, keu iban dak beugöt. Ka. Ho ka trok cerita. Teuka peugah teungoh beugöt lucu lom kon. Nabi Allah Adam ka neuklik sabe-sabe deungoe. Nyan maka ie mata ureueng nyang klik teuingat keu dosa luar biasa. Maka teuingat Nabi Adam, ka meureutôh-reutôh thon bak neuklik. Oh, peue taklik bak thot keudeh. Meuteuingat keu Siti Hawa, baru teuingat keu Siti Hawa. Oh, ka Siti Hawa, umat. Meunyoe meunan nyoe payah teuh. Beurangkatlah Nabi Allah Adam, baru neubeuet tapak Nabi Adam neujak. Man peue su Teungku, su tapak Nabi Adam. Ma raya that su ka Teungku, Nabi Adam raya, teuntèe tapak raya. Meunyoe tapak raya, teuntèe su raya. Hana mungken ubeuet su tapak. Deungoe geujak. Ho geujak? Menuju ke barat. U barat keuh. Menurut informasi, tanyoe ka lewat Jeunieb. Meunan lah kira-kira. Neujak sabe-sabe Nabi Allah Adam. Akhirnya, bak neujak-jak cukup treb ka bak neujak lam uroe tarek. Hana timoh meusineuk, hana leueng, hana sibak bak kayèe. Tidak ada tempat berlindung. Meukeudè tan sapeue han lam uroe tarek, masya Allah. Neujak sabe-sabe Nabi Allah Adam. Sampailah beliau di kota Mekah. Watèe trok u kota Mekah, neukalon saboh bukét nyang raya Teungku. Neukalon bukét nyan, teuingat Nabi Adam, bah tatrép ék ateueh bukét nyoe basa tanyoe. Meunyoe tadong di ateueh bukét, mudah takalon ureueng di miyueb. Geuék lah Nabi Allah Adam ateueh bukét, sampai di ateueh bukét nyan neumeudoa lah Nabi Allah Adam, meunyoe basa tanyoe meunoe neumeudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô, neupeurumpok lôn ngon jodoh lôn, ya Allah, yang sudah lama terpisah kami dari syurga. Keutreb kah hana meurumpok, ya Allah, neubi beumeurumpok keulai." Ternyata nampaklah Siti Hawa teungoh neujak-jak sideh. Nyan keuh maka bak neudong nyan, bukét nyang neudong nyan geuboh nan Jabal Rahmah. Peue ta Jabal Rahmah? Jabal artinya bukit, Rahmah artinya kasih sayang, bukit kasih sayang. Maka meunyoe na neujak haji atau umrah, enteuk iba droeneuh bak bukét nyan, bak bukét Jabal Rahmah. Di ateueh bukét nyan na tugu saboh Teungku, tugu raya. Ituléh, nyan bak ituléh watèe taék, lôn tuan uroe jih 2014, roh salah ék Teungku. Salah ék artinya meunoe, dudoe watèe lôn 2016, lôn jak umrah, barô lôn urak keu na reunyeun ipeugöt lagak keudeh seumén. Ih, lôn uroe jih watèe lôn jak phon, roh rak likot mungken lôn ék. Ka keuh payah ék rak aneuk batèe-batèe nyan, lôn kalon na pamflet, ituléh peudong pamflet ubeuet, tulisannya leubeh kureueng bahasa tanyoe, "Jangan corat-coret." Hai bi cici-cici Teungku. Pakon ituléh meunan lôn pike, ban lôn ék u ateueh, rupanya na ureueng ipeusewa spidol. Spidol ngon tuléh nyan ipeusewa Teungku. Kan awak Arab, awak-awak Pakistan, awak India, ijok spidol nyan. Ijok tacok aju, meutuléh teuk, tuléh-tuléh. Dudoe meulakèe teuk péng Teungku, kok jai-jai lakèe péng. Meunyoe ngon basa tanyoe ka 300 ribèe lakèe péng. Siat tapakèk spidol jih, han tabayeue ikai meulhö Teungku. Nyan gara-gara tacok nyan, tanyoe bagah that nyan, sagai jok cok aju, tuléh aju. Peue ta nyang geutuléh lé ureueng bak tugu nyan, padahai ituléh jangan corat-coret. Tapi ka peunoh geucoret. Peue ta geutuléh, nyang agam tuléh nan ureueng inong, nyang inong tuléh nan ureueng agam, tuléh nan jodoh. Awak Arab bahasa Arab, awak macam-macam lah tuléh nan bahasa. Ilôn tuan balong eu Teungku hana pat tuléh lé. Dan han lôn jeuet tuléh ateueh nan gob. Sabab pakon ban tatuléh ka i gob ka lheueh tuléh nan jodoh inan. Kutuléh ilôn teuh meukeunong teuh jodoh gob keu lôn, ka gabuk lôn ngon gob. Kadang paih sinong nyan ka ngon lôn jodoh. Ka han itam pakai nyan ko. Ha, ni padahai nyang geuyue kan geuyue tuléh, peucit geuyue meudoa. Maka ureueng lheueh tuléh-tuléh nyan duek lam lungkek nyoe batèe lôn kalon duek meunan meudoa. Nyan nyang agam-agam nyoe ku lakèe meu'ah, si aneuk miet muda nyoe, reutak nyoe. Nyang jomblo-jomblo lah. Nyan ka lheueh lôn prediksi doa meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya, nyang muda-muda. Meunyoe nyang gadih-gadih, kalau nyan teuh gadih, tapan mandum. Hana tu'oh lawét nyoe nyang ka lhèe boh aneuk pih meuhi gadih ka nyan, nyang gadih nyang kana. Bulèe mata nyoe, bulèe keuneung ku bi inong aki raya. Bibi mirah geudeh beudak lhèe lapéh, maka gadih ka nyan, nyang gadih nyang awak. Nyang gadih-gadih bunoe meudoa nyoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang ka na peurumoh, nyang ka tuha-tuha. Lagèe nyang duek, keudeh, keudeh, keudeh. Ya kan? Nyang ka na peurumoh-peurumoh, ka na cuco-cuco, trok keunan meudoa cit. Lakèe cit, mampu lakèe nungku, lakèe jodoh cit. Makanan nungku, lakèe tamah. Nyang ngon peurumoh dua geukheun bak peurumoh nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya, doa beu geubaca. Doa lakoe keu peurumoh likot. Lam até meudoa bèk deungoe. Ya Ilahi, maraya that keu Teungku. Ka maksud jih meunyoe hana lôn peugah nyoe hana deungoe sabab karena ramé ureueng. Pokok jih nyoe lam até meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh ka na likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai ya Allah, ureueng geudong alu, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. Di peurumoh likot hana geudeungoe geuseuôt, "Amin." Hana geudeungoe. Meunyoe deuh geudeungoe Teungku, geubeuet batèe raya bak ulèe lakoe, geupèh ma nyang kon-kon meudoa. Jak woe geudong alu deh bèk inoe meudoa kon-kon. Ternyata di peurumoh likot na doa khusus. Hana geuteupeue cit lakoe lam até. Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén. Geu-eu lé malaikat, saboh lakèe tamah, saboh peugah bèk lé. Nyang beutôi teuh dua. Wantok ulèe bandua keuh teubiet sam. Ka, hana deungoe lé tangan. Ka woe ya. Ka, biôh teuk, biôh teuk. Hana panyang lé, peue panyang-panyang dah. Rupanya Teungku, lheueh neumeudoa meunan lé Nabi Adam, "Ya Allah, beumeureumpok jodoh," deuh neukalon Siti Hawa. Turunlah Nabi Allah Adam, neutreun jak meureumpok ngon Siti Hawa. Watèe meureumpok ngon Siti Hawa, geuboh nan bak teumpat meureumpok nyan Padang Arafah. Apa arti Arafah? Kenal mengenal, meuturi keulayi Adam ngon, ya, beutingat dakwah. Jadi, bèk nanti peugah di dakwah hana masa, dakwah gadoh lucu, droeneuh bangai. Ka, ya, ngat neuteupat dasar, pakon daboh nan Jabal Rahmah, pakon Padang Arafah, ya kan? Maka ka dakwah nyan, ya, nyang ileumèe nyan. Ka, rupanya meunan meureumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, iteubiet su lam babah bandua. Peue ta iteubiet su Teungku? Neulakèe amphon bak Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna beudôh bulée na. Kadang meubulée dan bui beudôh. Pae dah meutulông ka tiep-tiep malam. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe. Zalamna, kamoe ka muzalém droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, sungguh kami ini orang yang rugi, ya Allah. Nya Nabi Adam. Nyang keu nyan hana pre-pre bak abah Nabi Adam. Rabbana zalamna, Rabbana zalamna. Kamoe ka muzalém droe, ya Allah. Ternyata orang-orang yang pintar, ureueng-ureueng rayeuk jameun Teungku, merasa diri bersalah walau tidak punya salah. Nabi Adam kon salah Teungku nyan. Pane na salah Nabi Adam? Nabi pane salah kan? Ha, meuhi salah kan? Tapi hakikat bak Allah ka hana salah ya kan? Ha, neukalon hikmah na dunia gara-gara geupajoh boh khuldi. Tapi neupeugah, "Ya Allah, Rabbana zalamna." Kamoe ka muzalém droe, ya Allah. Nabi Yunus watée iuet lé eungkot, lam pruet eungkot, peue ta neupeugah lé Nabi Yunus, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Tidak ada Tuhan kecuali Engkau, ya Allah. "Inni kuntu minadh dhalimin." Aku ini termasuk orang yang zalim, ya Allah. Nabi Yunus pih peugah droe zalim, Nabi Adam pih peugah droe zalim. Nabi Muhammad hana dosa, tapi istighfar Nabi Muhammad hana tandingan. Tiep-tiep malam, "Astagfirullahalazim, astagfirullah." Lakée amphon, padahai cit hana dosa. Ha, ureueng nyan. Nyan nyang beutôi ureueng. Ureueng hana dosa peugah droe meudosa, ureueng hana salah peugah droe salah. Tapi uroe nyoe nyang aneh bak tanyoe, tanyoe cukôp le salah, peugah gob salah. Nyan luar biasa. Ya kan? Tapi nabi-nabi peugah droe salah. Maka di saat geutanyoe tapeugah gob salah, nyoe keuh nyang jeuet keu masalah. Andai kata ureueng geupeugah droe salah, nyoe hana geubuek rumoh tangga tanyoe meusi tatem peugah droe salah. Hana geubuek rumoh tangga. Sidroe ureueng agam geuwoe teungoh malam. Ka poh 10 malam geuwoe ngon Honda. Keubeutulan Honda nyan brôk ya Honda, meusén Sinso pakai. Ban troh rumoh, tidin. Tidin. Geubeudôh peurumoh geuplueng jak buka pintoe. Geubuka pintoe, meunan geubuka pintoe, sab geuteugom bak jaroe lakoe, geucom bak jaroe lakoe. Geukheun bak lakoe, "Bang, neujieb ie, Bang." "Peue ie neujieb?" Geusui lakoe, "Dumpeue jeuet." "Kan bèk dumpeue jeuet nyang hawa droeneuh. Teh tarék dik." Peurumoh agak memang hana, hai hana, peue kheun gagap medsos lah itu namanya. Hana muphom, tinggai geujak aju keudeh u dapu. Teh tarék, kiban teh tarék. Hai geupike geupeugah ju teh, geupasoe lam cirik, geuboh talom, geuhu. Geutanyoe lakoe puta ka peugah. Teh tarék. Hana gadoh-gadoh lé bangai. Sehingga geuboh ju ie geuduek teungoh lakoe jieb ie, meugeuklik teuk peurumoh. Geutanyoe lakoe pakon. Pakon, sakét ulèe keuh nyan. Kon. Pusing? Sakét pruet? Kon. Peucit ma keu maté. Kon, na bèk neupeugah nyan. Ma pakon ka klik? Bang, neupeumeu'ah dosa lôn, Bang. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Pakon, Bang? Lôn seulingkuh. Geutanyoe lakoe, pat meuturi ngon si agam nyan? Bak Facebook. Ka trép. 4 buleuen ka. Hai kuteun abang di inbox teungoh malam. Ikheun sayang, hai kuteun lôn. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Beugeuklik di lakoe keuh. Raya lakoe geuklik ngon peurumoh. Di lakoe cit model haba jua. Geutanyong i peurumoh, "Ma keupeue neuklik droeneuh? Pakon droeneuh?" "Ilôn pih ka meu'ah dosa cit, ka peumeu'ah lôn." "Ma pakon droeneuh?" "Saban ngon kah." Tanyong lé peurumoh, "Ma droeneuh pat meuturi?" "Bak WA." Kupike cit. Tiep malam i WA aku. Geutanyong peurumoh, "Ma droeneuh ka trép?" "Ka padum peuet buleuen?" "Lôn nam ka." Ka peumeu'ah lôn. Geukheun lé peurumoh, "Lôn ka neupeumeu'ah, keu kah ka peumeu'ah lôn?" "Ah, ka, keu ilôn pih ka peumeu'ah." "Meunyoe meunan bang, kiban cara bang, nyoe dak jeuet tanyoe ka sama-sama tapeumeu'ah, kiban cara bèk?" "Nyan cit gara-gara HP paléh nyan." "Man kiban cara?" "Tacok HP nyan tapéh keudeh. Cok paléh, puam, puam, puam. HP paléh nyoe tukang peuhanco rumoh tangga kamoe." Geutanyong peurumoh, "Man watèe peureulèe telepon droeneuh?" "Tabloe HP tet-tet mantong." Aman. Pakon bandua merasa diri, nyang jeuet keu karu rumoh tangga kan meunoe, lakoe han geupeugah salah peurumoh, di peurumoh peugah salah lakoe. Geutunyok lam mata lé peurumoh, "Citok salah kah." Beutôi peurumoh, "Meunan salah-salah lôn, droeneuh salah." "Mangat salah. Salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh." Ka karu lam rumoh. Geukheun lé lakoe, "Kujak tajak bak Pak Geuchik." Poh 3 malam rumoh Pak Geuchik. I Pak Geuchik teungoh na keugiatan. Neudeungoe ilèe babeh. Ya, lé Pak Geuchik, buta brok dan masyarakat lôn. Maksud lôn Pak Geuchik teungoh tekan-tekan KTP. Tak keunong até meunyoe rot keu Geuchik. Ka poh 3 malam peudamé ureueng lé Pak Geuchik. Watèe karu poh 3 malam jak bak Pak Geuchik. Watèe mangat na jak bak Pak Geuchik? Watèe seunang na jak Pak Geuchik? Panen udeueng cukôp jai na jak Pak Geuchik? "Pak Geuchik, terima kasih. Ka lheueh neubantu kamoe uroe jih Pak Geuchik, nyoe udeueng 2 kilo keu droeneuh Pak Geuchik." Ureueng pula boh timon Taiwan, "Nyoe Teungku Imum boh timon Taiwan keu droeneuh. Nyoe padi dum Pak Geuchik dua boh umpang, nyoe beureulekat keu droeneuh Teungku Imum." Na, hana. Tapi watèe karu poh 3 malam peugah Teungku Imum. Poh 3 malam jak bak rumoh Pak Geuchik. Troh keunan meudawa keu Geuchik. Meupula-pula minggu geutanyong Geuchik, "Peue ta lé, peue ta Pak Geuchik?" "Cit inong hanjeuet meutapakèk." Geutanyong lé peurumoh, "Oh, bak peugah hanjeuet pakèk lôn, nyang tujoh boh aneuk miet bak lôn jak keuneuk pakèk." Ni Pak Geuchik, meutangui hanjeuet, meukeubijèh hanjeuet takeubah. Geutanyong lé peurumoh, "Bak peugah hanjeuet keubijèh, bijèh-bijèh nyang ka lahé, bak kèe mandum." Dudoe keu lakoe, "Citok salah jih." Geutanyong peurumoh, "Bèk na peusalah lôn, ikeu Pak Geuchik salah droeneuh. Salah kah, salah droeneuh, salah kah." Pak Geuchik ka geudong. Dudoe jiteubiet su bak lakoe, "Salah droeneuh Pak Geuchik." Akan lé ma keu Geuchik. Beutôi lé Geuchik, kèe meusikrek kalau kupeugah bak kata lakèe. Jadi meunoe mantong solusi. Kiban Pak Geuchik, awak kah dua bèk taba bak KUA, bèk taba bak Kapolsek. Man kiban, tamita GLM lam punggong taculok bandua. Akalét ma keu poh 3 malam kamoe paké. Tintop keu langmon. Gawoe lé kuprom keuluwa. Malam nyan seuleusai masalah. Nyang meunan Pak Geuchik cara seuleusaikan masalah. Poh 3 malam jak peugah tanyoe, jak peudamé jih paké keu langmon talakèe tiek. Kalét ma keujak. Teuka kamoe kawen meugeuchik han ka undang. Teuka kamoe paké ka undang jih poh 3 malam. Bukai dah ho ka trok cerita. Ka silap gob-gob gara-gara nyan. Teungoh tacerita keu Nabi Adam, ho laén iplueng. Ka ho ka trok cerita. Nabi Adam. Rabbana zalamna, Rabbana zalamna, ka meuthon-thon lom hinan. Ternyata doa Nabi Adam bainas samawati wal ard, di antara langit ngon bumoe meugantueng doa. Pajan barô geutueng doa, geusangkot doa bak Nabi Muhammad. Geutamah di doa bak saboh watèe Nabi Adam. Faghfir lana ya Allah bibarakati Muhammadin. Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Bruh iék doa u langét. Nyang keujeuet bak doa beuna seulaweuet. Penutup doa beuna, maka ureueng meudoa watèe ka abéh, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin. Ya, nyan ngon iék doa u langét, ngon tulak doa seulaweuet. Rupanya dikala, "Faghfir lana ya Allah," neupeuamphon dosa kamoe, "bibarakati Muhammadin," dengan berkat Muhammad. Padahai Nabi Muhammad dalam na, tapi barô na nan sagai. Ka nan, ngon nan Nabi nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe Nabi Muhammad trok bak nan mulia, silop-silop mulia, lumpoe mulia. Watée meuceukat, "Faghfir lana bi barakati Muhammadin," neupeuamphon kamoe ngon dosa, ngon wak Muhammad. Geutanyong lé Allah Taala, nyan baru geutanyong lé Allah. "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad golom kupeugét? Ya, geutanyong lé Allah, sabab golom kupeugét. Pat katuri Muhammad golom kupeugét? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn, ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watée neupruh roh lam tuboh lôn, geupasoe roh lé Allah lam tuboh Nabi Adam. Dari ujong gaki roh iék bak lipat teuôt, ipiôh. Dari lipat teuôt iék bak pusat, ipiôh. Dari pusat iék bak dada, ipiôh. Dari dada syak trok bak rukung. Watée trok bak rukung, wa rafa'a ra'si, geubeuet ulée Nabi Adam. Ka trok nyawöng bak rukung, blak geubeuet ulée. "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Lôn kalon bak tiang aras, ya Allah. Ya, geukalon bak tiang, na teupat tiang aras. Ka hék dalam doa teupeugah. Ka lheueh peugah bunoe tiang aras i langét nyang keutujoh bak geugilhôi Nabi ngon silop keunan. Ya. "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Aku lihat pada tiang aras, maktuban, meutuléh bak sagoe-sagoe tiang aras. Apa tulisannya? "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Itu tulisannya. "La ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Muhammadur Rasulullah, Muhammad itu utusan Allah." Alimtu, ya Allah, aku tahu, kheun Nabi Adam. Karena setelah namamu ada nama Muhammad. Lheueh miyueb nan droeneuh nan Muhammad. Kalau bukan Muhammad itu makhluk yang istimewa, saya tidak tahu, ya Allah, peue ta Muhammad nyan. Pokok jih Muhammad nyan satu-satu makhluk istimewa. Karena setelah namamu ada nama Muhammad, ampunkan diri kami, ya Allah. Ampun, neupeuampon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad nyan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam." Ka beutôi gata meunyoe nyan tapeugah, na pat peugah, geupeuamponlah dosa Nabi Allah ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Nah, nyoe trok bak nan. Sehingga Nabi Allah Adam dalam riwayat yang lain rindu keu Nabi Muhammad. Karena geudeungoe nan mantong hawa geukheun bak Allah, "Ya Allah, neupeuleumah sigoe Muhammad nyan bak lôn." Hai golom kupeugét, kiban kupeuleumah meunyoe basa tanyoe. Ya kan? Ha, golom kupeugét, kheun Allah Taala. Geujaweueb lé Nabi Adam, "Adak golom pih neupeuleumah ju keudeh." Neupeuleumah kiban watée neupeugét Muhammad nyan, sabab hawa that lôn, pakon hebat that Muhammad nyan, ci neupeuleumah ya Allah. Geukheun lé Allah Taala, "Adam, angkat dua tanganmu, beuet dua jaroe. Coba lihat di kuku tanganmu, kalon bak ukée jaroe." Ha, bak ibu jari. Artinya peue takheun jari jempol, bahasa Aceh jaroe gajah ke? Ha. Coba lihat di ibu tanganmu, kalon syak bak ukée, kalon di Nabi Adam. Deuh Nabi Muhammad nyang akan geupeugét lé Allah. Padahal Nabi Muhammad golom geupeugét, tapi deuh kalon bentuk Muhammad nyang akan Allah ciptakan. Rupanya meubeuet jaroe nyan Nabi Adam geukeucup ngon babah, geusampôh bak mata. Maka neukheun lé Nabi Muhammad, "Dum Nabi Adam saja, Nabi Adam nabi yang pertama rindu kepadaku. Maka umat-umatku yang mendengar namaku disebutkan." Watée tadeungoe nan Nabi watée azan di masjid atau di meulasah atau bak dayah pat mantong, keunan watée azan ikheun nan Nabi. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Geuyue beuet jaroe bandua blah. Peue takheun? Marhaban bizikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Geuyue beuet dua jaroe, geuyue keucup bak babah. Sampôh bak mata. Siapa saja yang melakukan itu, sabe-sabe tapeugét, ada kelebihannya. Neujanji lé Nabi tidak akan buta seumur hidupnya. Han buta sampai mati. Nyan, ubat mata. Nyang sôk-sôk kacamata, sering-sering kheun. Nak jeuet pinah kacamata. Nyang golom na kacamata, kheun laju bék sampai payah sôk kacamata. Geutanyong lé ureuëng, "Nyang ka buta, teubleuet teungku?" Nyan, hana teudoh jaweueb. Teuma nyang buta kiban teungku, kheun laju. Hana geupeubleuet di donya, geupeubleuet di akhirat, meuteumé kalon Nabi Muhammad, daripada teubleuet di donya, teubuta di akhirat, nyan leubeh yo teuh. Atau ada kala hinoe ju geupeubleuet Tuhan, mana teungku? Nah, watée lôn tuan beurangkat u Tanoh Suci, lakée meuáh kon bangga-bangga jak u Tanoh Suci, tapi watée 2014 lôn tuan jak lunasi nyan bak bank BPD, keubeutulan keutua bank nyan, po bank nyan teungku teungoh peugah haba lam kama. Watée lheueh kiban jak lapor, itok-tok pintoe, na lôn, geuyue tamong lôn dalam. Neupiôh teungku, neupiôh, neuduek ilée teungku, teungoh lôn ceurita ngon ureuëng nyoe. Sidroe ureuëng tuha dari Peureulak teungku. Ceurita tu, rupanya gobnyan buta awai. Buta. Tapi meunan keuneuk beurangkat u Tanoh Suci teungku, teubleuet deuh geukeumalon keulayi. Satu keajaiban nyang luar biasa. Tahe lôn duek lôn deungoe. Sampai geuceurita gobnyan na pernah kejadian jameun geupeugah, tapi ka treb that, ka puluhan tahun geupeugah gobnyan. Na ijak dokto sigoe nyang na pernah kejadian, peue ta na neuboh itanyong lé ureuëng po bank nyan. Geujaweueb, na awak dokto dari Jakarta ijak uroe jih, isuntik inoe bak brôk mata, tapi ka treb that-that, na meu-20 thon ka kheun. Teuma meunyoe tapeugah reaksi ubat teungku 20 thon baru reaksi, kan hana mungkin cit. Tapi boleh jadi karena beliau ingin berangkat ke tanah suci. Malah di Facebook, bak media sosial na ipeuleumah ureuëng buta geudong ikeue Ka'bah, buta deuh keumalan geuklik ubé raya teungku. Bersyukur kepada Allah. Boleh jadi Allah melakukan demikian. Dub ureuëng teubleuet bisa geupeubuta lé Allah, apalagi ureuëng buta kan jeuet geupeubleut lé Allah. Meunyoe meunan nyan hana nyang mustahil bak Allah. Maka ucapkanlah itu, "Marhaban bizikrillah." Lôn ulang sigoe teuk, kadang na ureuëng nyang hana jeuet. "Marhaban bizikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah." Nah, nyang peugét meusampôh bak mata. Insya Allah. Nyan kalian, itu kelebihan Nabi Muhammad, ternyata namanya pun mulia, le lom. Termasuk kelebihan geutanyoe umat Muhammad, meunyoe tacerita panyang teungku. Tapi tanpa terasa, droeneuh nyang na jeuem bak jaroe neubeuet jeuem cit neukalon poh 12 lewat 10 menit waktu Indonesia bagian Geudong Alu. Hana mungkin cit panyang lé, han ék lôn dong lé, han ék teukeudi ék lôn dong, han ék lôn meusu ka meuhi hé. Meunyoe meunan ka 2 jeuem lôn tuan dikeue droeneuh mandum. Sebagai penutup, mudah-mudahan malam ini malam terbukanya pintu langit, malam mustajabahnya doa, beugeutueng doa geutanyoe sebagaimana geutueng doa Nabi Allah Adam, beugeutueng doa geutanyoe umat Muhammad bak malam nyang mulia nyoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qaraba